choi dia lou, choi at dia lou, Pakai nang bou nahi. Mi lungset thei, mi huto thempa thei, namin loupi hen ding, jakai bol thei thing le songpa thei. Mi hepi themna, chate na lungsetna chu ngailou. Kikhel ngailou a khang khang a, ka Pathen u nang bou nahi. Thangvah dia lou, vahchoi dia lou, choi at dia lou, Pakai nang bou nahi. Geiya kacham penna mun dinga hipon, chonset in lhasam noi gam hi. Tute din leng jong leng, gam phajo jona che lai kahi. Leiset hin chaga bangin eipui, ga pha him him eipe ngai poi. Hijongle leiset meijing kah a, Christa jal in kanui thei jin ahi. Leiset a hinkho jin cham lai bou kahi, kalung-oi kanei le neilou a, nei ding Jesu kanei, ol le vana ikim nei inge. Leiset hin chaga bangin eipui, ga pha him him eipe ngai poi. Hijongle leiset meijing kah a, Christa jal in kanui thei jin ahi. Pa in acha neisun Christa eipe, kipana jouse chamkimna chu. Alhingset e ama kanei, kipana dang iham kahol be ding. Leiset hin chaga bangin eipui, ga pha him him eipe ngai poi. Hijongle leiset meijing kah a, Christa jal in kanui thei jin ahi. Chagan eidalha poi leiset ahin, lhamonna eidalha peh e. Apha e, avan kalbi eipui dia hung vah ding ahitai. Leiset hin chaga bangin eipui, ga pha him him eipe ngai poi. Hijongle leiset meijing kah a, Christa jal in ka noi thei jing ahi. Leiset hin chaga bangin eipui, ka pha him him eipe ngai poi. Hijongle leiset meijing kah a, Christa jal in ka noi thei jing ahi. Pathen loupina chang tahen. Testing. I phat tep u chu 11 AM kiti ahin. Tu hi 11:25 ahitan. Phat hi pat ding ana go tin langa mi welcome a tou ho chu limna thusei ding, welcome speech nei ding jong um ahin, langa hung tau le tin kan temin, chule aning a kah a um, hilai program a jao ding ho jouse chu nabonchauvin hilang hall lam hin nai uvin lang. Mi hi aki-ong lheh, a-ong lheh jengin, alhom lheh jengin. Hichun ahung ho jouse langa, hall langa hung lut dingin Pakai minin kan temin ahi. Tuni kin gun hi a program chomcha khatvei hin simdoh kate. Upa Holkhothang Mate, insung Pathen phatthei achanna maicham kin gun program, anikho nisim 29 December 2021 Wednesday, aphat 11 AM kiti ahin, amun hi Idol Campus. Tuna kin thempu a eipanpi diu chu Reverend Doctor Lalrosem Songate, Principal ECT. Ama hin tuna hi Minister hina eilahpi diu ahin. Chule detail program a chun vaihom ding Pa Paothang, Houbung Secretary keima kahitan. Phat patna tao ding hi Reverend Sehlal, Church Pastor, ECA Church S Kanan Veng. Abana lemna thusei ding Reverend Doctor Hempu Bepa. Abana vachaina sa ding chu EYD ECA Church S Kanan Veng. Abana chun maicham kisem lona asei ding Upa Holthang Mate inneipa hintin. Aban maicham kisem lona kin ahin sei jou teng le vangthum pena hi Minister pa Reverend and Doctor Lalrosem Songate ama in phat lahpi diu ahi. Abana chun vachoi la sa ding Nu Nemboi Khongsai. Abana chun pute phat hintin, Pu Chongthang hiding ahin. Ama hung lhung tam o? Oh, hung tai tiuvin. Abana hi thilpha bolna, Upa Nu Veikholam inneinu thilpha bolna kit nalai anei ding ahin. Kipa thuseina Reverend Janglhun Bepa, ama hi former Executive Director ECA ahin, phat chaina le inkong taona hi Upa Onthong, Houbung Chairman kiti ahin, ama hi program khat anei in alou theilou. Ana veu tin aphat dungjuia nikhen diu tan tin. Tuhin 11:30 chu aging ma ahitan. Ahung jong hung intin, tulai tah hi eiho thinglhang mite dinga chu ikin hou lai tah u ahi jeh chun, kin nei tam hintin, Tunia hitabang phat phatah insung maicham kipana kin gon inei thei ho jal in amasa in, amasapen tah in i Pau Pathen thangvah umin. Chule tuhin i phat ho ana pan jeng utin. Phat patna hi taona mang dingin Reverend Selal, Church Pastor, ECS Kanan Veng, ama phat patna taona mang dingin kahin kou in ahi. Ngaluna dimset in jing van Pa Pathen, nalungset long louva neichin uva, hepa program ho, kagon ho penpi jongle Pa tuni aphat cha pan thei dinga kum ta jeh uvin, namin theng kathangvah in ahi. Hepa, nangman goldai te eiven doh peh uva chule, boina jat chom chom khosung veng sunga kon, chule Pa, dammo veisetna, isi leng lah kon eiven doh kit uva, conductor hen lang, nama vahchoi la sa ding hen lang, houlim ding hen lang kin thempu, hepa namanchah a, insung mite a dinga, hepa, lhagao lama khantouna le tahsa dinga jong hepa, khantouna hi joh thei ding naman amaho mangchan kataopi kit e. Na Lhagao Theng umpi diu napan kathum kit e. Hepa, hiche kihoulimna uva lhoh dinga jong kingailutna, chule laiya kin neite a dinga jong hepa, vangphat malsomna hung lhun nei then phat thei bun katao kit e. Ikhop sung uva na Lhagao Theng umpi uva boina jat chom nei chom khen diuvin, nakhut na kilhan doh in, kathum khel kasei khel ngaidam in lang, kathum khah ho, katao nei sanpi in ta, santheng tah lhatdoh Pakai Jesu Christa mina neinga kahung tao e. Amen. Kipa umin. Tuni program u abanna chal kit utin, limna thusei dingin Reverend Doctor Hempu Bepa phat napeu te. Tunin Bepa hina a hung dingdoh hi kamin ahung kiphong tan, Reverend Hempu Baite kahin. Chule tuni a hi hiche kin gon insunga, ka bepa insunga, chate chunga, akhatna Mangboi, ajole, amin lungin hin phongdoh soh kei nauvin tin, chule Lelen, chule Lalboi, chule Doctor Tingcha mounu, amaho chungchanga Pathen phattheibohna, nengcha, sorry, ngaidam, nengcha kati na hi. Pathen phattheibohna jal a maicham, vangthumpina le kipa thuseina maicham kin gona program kahin gondoh dungjuiya tuni a sahlut tah a kangaichat u chule kangai u chule angaina tah a ngailutna hung kipapiu, ahung kalson jouseu nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin kalemun, kakipapiuvin, hijeh chun kasang uve. Pathen in tuna ho jouse phattheina boh hen. Chule, chua James bung 1 chang 17 na a, thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Achom hideh lou, akihei a, alim um thei lou vah ho Pa a kona hung kumlha ji ahi bouve. Hijeh chun tunin ken kipa thu seina themcha khat le chutah le limna thu kasei chu hichan chu hitan tin, chule Pathen in ahung ho jouse le ahi din tuna chate ho chunga thilgon ho jouse hi phatthei bohpi tau hen. Kakipah e. Kipa thuseina chomkim tah ngai tauvin, program abana chal kit utin, Tu hi vahchoi la sa ding, EYD, ECA, Church S Kanan Veng, nangho phat ahitan, nangho vahchoi la sa dingin kahin kou uve. Tuhin ipi ham nahung lhun u chun, natouna diu chu kana seipeh pouvin, hijongle Nu Haoneng, tunia an neipu maicham isempeh u, Pa Mangboi loinu, Nu Haoneng, nu le pa, lungset tah in khatvei neihung dinpeh uvin lang, hileu chun kipa minte. Haoneng nu le pa, na u na, a u hung leng le a u hung ding ano. Aya, mai lang e, neihung toupeh o, lang e, lang e. Abanin, Doctor Nengcha nu le pa, ahilou le insung mite, anu le pa hung thei jongle na, ahung um a le, lungset tah in khatvei neihung dinpeh uvo. Langa hung ngo he no, mai lang in hung tou vo na. Le, lai, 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 chin, lai, chin, lai, chin. Abanin, Nu Hingjaneng nu le pa hi, kei be nu le be pa jong ahin, tutah chun hung lhun ne. Mai lang in hung tou hon o, be teni. Hung hon nan tin. Program kibol a, ipi ham, tuna ka mou teu, nu le pa te ho, na mel u min jong amu ding ka nom uvin. Lai chu tu yin. Na mel u min amu ding ka nom uvin. Nei hung mo pou jong ka sung u lum e. Ti chu kan phondoh hihen lang, nangho jal in kipa thu kan sei e, Pathen ka thangvah e. Tu hi program bana cha lou tin. Tuna hi ipi bol a hitabang maicham kin gon hi kinei ham ti hi ijakai a, ijakai hi. Inneipa Upa Holthang in phat ana lah ding ahin tin. Nang jong kiphalam lou hela. Tuna hi nasei lou chu nasei lou ding ahitan. Nangma phat kan pe tan. Damsel in Pathen loupina chang pumin phat la ding kan kou tan ahi. Phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen kan pe in. Chule tunia nai di cheng program ana kihom lou, hijongle WhatsApp mangcha a, mobile mangcha a, kikou, u le nao, nu le pa, hing le kom, pute, tute ho jouse, chule tuna nalai mite hon ana seiu, haosa, pute ho, malai mite hon ana sei, navang nalim kabel, tia ana seiu, Kotol haosapu Pu Letjang ahin, chukit le tunia dinga kin thempu a pang dinga deisah dungjuiya Reverend Doctor Lalrosem le inneipi, chule ahung khom ho jouse, insung mi ho jouse thakhel in ngailut salam kan pe uve. Tuni hi sei ding atam in, kan kote in la warning ibol pat nau. Thakhat masanga sei u tai. Thu nasei sot nati. Thu sei sot le sot lou chu amahon kham jong le la, na kei lungsunga um chu ahung doh dan dan a hung doh ding tamai ding ahi. Hia chu, ina ngaithem mai ding tin, ka inkote koma thu kasei sot jongle nei ngaidam uvin ti kata masan. Mipi ho koma vang chu, mi angai dinga hung en tia chu, thanom tah a kan sei ding tin, kan kote nung le in oimo khah u le Ngaidam kathum masa. Amasa in tunia touna hi gasem phata diu ten na. Katute ho, api apute ho, sisi lang ahin, asal hon, touna lim lou jong le hin, simpi lang ahin, pute sisi lang ahin, hin tou gom sa tiam gu. Upa pu le upa nu jong chu, hilai, malai, asal ho hi hilai a ti direction kapeh dungjuiya bol thei dingin malam in hung tou leu. Hello. Pam lang a gol ho chung bo. Chule, tuni hin kasei ding ho hi, atamjo hichea hi booklet na hi kajih u ahitan, hiche chu alhangpi na khat in sei kati. Insung thusim lah chom ti chun ana ve leu chun, kapa min hi Lelet Khukhai, son of Mangkhol, kapi min hi le Chungnem Taithu Mate kiti. Kanu min hi le Chinkholai Lunkhel Haokip, daughter of Pu Letkhusi Lunkhel Haokip, Songkot Haosapu. Chenna khu Songkot Henglep Block, chule abanin Mongken Henglep Block, ani channan kana cheng uve. Ti chu keima self introduction, biography neokhat kaga sei hin. Anoi lama chun keima biography, chenjilna mun ho, le kapen khompi, kasopi ho jouse min aban bana chun akijih in, hiche chu tampi sei tapong kating. Chule, kajinei kum ahile, ka inneipi ahile, Veikholam, daughter of Pu Khatlim le Pi Lamvah Munui. Kum 1977, October 14 in kana kicheng lhon Tuilumjang KSA Church a Pastor Kaikhutin Pau Singsun khut a Houdan theng in kana kicheng lhon e. Palai le kaloipa Haosei Guite, Kangpokpi, numei lama palai le Hoinu Gangte, Imphal, ti chu achom lam ahin. Chule, kasopite ho sese hi aum uva le hung dingdoh hen lang kahin sim, sopite ho chu. U Jangkhai, ka U Jangkhai, ka U Nemkhuchin, ka U, ding jen tai na. Ka U Nemkhuchin, Lunkhola Lumam. Achate um a le, ka u tahpen nu, Nemkhuchin, achate na um uva le, lungset tah in dingdoh u. Na khut hin damsau hen lang. Abana ka U Jangkhai, a insung mite na um uva le, adang sese jong hung dingdoh teng uve. Ama bou le kilom in, abanin ka U Sunthang, a insung mite ho, a inneipi hen lang, cha mo te ho, ama jong le hung dingdoh uve. Chu khu ka U Sunthang pasal anina. Chule abanin, ka U Lhaikhuchin, aji le Sulet Guite, Loikhai, aum tapon, umlou ham. Lhaikhuchin ka u nu, abanin, kei noiya nu Nemkhuning, aji upa Paokholun, na um hon le nani hon hung dingdoh hon u, Nemning le upa Paokhu. Tute mute ho jouse chu, na insung uva hung jouse hung dingdoh u le. Kipa umin, Pathen phattheina boh hen lang. Chule, abanin, ka sopinu, kei noiya nu, Lhaikhunem hi, a inneipu Jamkholim Touthang ahin, vangset umtah in amani, ani hon in aum tapon. Abana, Nemhat ka sopite lah a, aneopen, aji Hemsei, Chungphut Haokip, Leijang Haosapu. Na um uva le nabonchan hung dingdoh u. Nemhat le insung mite. Nemhat le insung mite. Bepa na, ana jihdoh in lang, aumlou ho loi chu Syria jal la be them na. Bepa in ana kimelchih u le. Tute ho umlou ho loi chu. Abanin, ka inneipi Veikholam, apa Khatlim, anu Lamva ahin, ka kichenna mun a chu KSA Tuilumjang ahitan, ka palai hon kasei tan, Haosi Guite Kangpokpi, chule palai numei, Hoinu Gangte, tun, Pathen Gopi, Laigilga chate ho, Heineichong, ate pu le insung mite ho na um uva le, hung ding teng uva le. Chongpi te pu le insung mite ho na um uva le, hung ding uva le. Ama hi, Pathen hamphatna jal in America Tulsa a um tauvin, abanin ka chate ho, tuna iloppi u Khaijamang le aji achate ho jouse hung dingdoh uva le. Mangboi le a inneipi Haoning chule tuten hung dingdoh uva le. Insung ho sese introduction kan bol ding ahin. Amaho chapa tahpen ahin. Kipa umin tuin lang abanin. Chapa nina Gimlenlal Pinkum. Akisun tan, insung mite ho hung dingdoh uva le, ni, hichan hu ama family hin abanin chapa athumna Khaiminlin le insung mite ho hung dingdoh uva le. Abanin, Vahtinchan le a inneipu mipi lah a na um uva le hung dingdoh teng uva le. Vahtinchan le a inneipu. Khulanga anung lang tah na ding ana to uva le. Abana, hiche dungjui a neokhat briefing kan bol ding ahin. Ka inneipi Veikholam Manchung Mate, apu le, apiu, Pu Khatlim Manchung, Chief of Munnoi, apiu Lamva Lhungdim Manchung, asopite ho, insung kating, kan min phat jouse, na insung mi cheh u toh, lungset tah in hung ding pute ho. Kanu lam nu Veijalam hi aum tapon, aji jong ama jong. Acha amou te ho na um uva le, nu Veijalam. Insung mite hung ding teu lungset tah in, kinou ten na. Abanin, Reverend Haokhothong Manchung, achate amou te na hung kha uvam, Reverend Haokhothong, pute lah a tahpen pa, amlou le, U Haokhothang, insung mite um am, ama hi. Ana mul mai tan, abanin U Chungthang Manchung le insung mite ho. U Chungthang le asun achilhah jouse, amu, atute, aum sumsum ding u le. U Chungthang, acha atute ho jouse, amute ho lang nam le hung ding lang. Ka inneipi sopite ho ahi ve. Kipa mi to ven lang abanin Pu Haothong Manchung. Na um uva le hung ding u, Pu Haothong le insung mite ho. Abanin Pu Haosei, Custom Inspector kahi khel jongle nei ngaidam uvin lang. Haosei le insung mite ho. Ama khu ka inneipi noiya chen hin. Nu Tinlam Manchung Mate, Staff Nurse, RML Hospital Delhi, ama vang hung thei lou ahin. Hichu ka inneipi, insung mite ho ahin. Ka inneipi phattheina chomcha hin sei kating, iji hi iphatsei a le metui kinei tiu ahin. Phattheina chomcha, Ka inneipi hi ka kichen lhonna pet in ka insung u te Seon Amazon te atiu khohsah mama khat ahi. Ka u Jangkhai hi meithai pagong ahi tah jeh in, achate ho hi einin ivet louva khoh ahi atin, Munnoi Pallin a school ka bol til lhon ahin, in jong ka nei lhon pon, tohmun jong school jong hoitah a function nailou ahi. Hijongle chate ho Khailet tua upa ahitan, headmaster jong ahitan, Khailam tua doctor Delhi a um ahin, Thangkhohao tua hi ama jong upa jong ahitan, Mizoram a headmaster jong ahitan, amaho cheng hi Munnoi lama kana pui lhonin, hahsatah in ana buipin. Chapang ho hi sei ngai un. Khailet class 9 le 10, Livachaning High School a ajouvin, Khailam in class 1 a pat a 10, keima ho school Ideal High School a achaiyin, All Manipur a High School Leaving Certificate Exam a top 25 in ana pangin ahi. PU Science DM College a ana chaiyin, MBBS RIMS a achaiyin, chujouvin Delhi a achen. Tuni chanin Delhi Charak Palika Hospital a CMO in tohmun alun ahi. Hiche hi ka u Jangkhai chate ho, kana umpi ho, ama genthei lengvai a pagong hinkho man sunga hi, anaonu in eini um ahi me, i u pagong man lang jongle naote ho chagat sah lou ding ahi, tia hi Pallin lama ana pui ahi. Abana Thangkhohao, ama hi Ideal High School Munnoi Pallin a class 5 chan asimin, chuin JNV Chandel a alutin class 10 chan asimin, gamsung boi jeh in Chandel JNV a konin Pu L S Gangte kithopina jalin JNV Churachandpur a ahung kichun, chunin 12 class chan achai ahi. Tuhin Mizoram Government noiya headmaster in apangin, tukum chun upa ordain jong ana chang tai. Lasim thepna. Pathen thilpeh in ka inneipi hi lasim jong athemin, Pathen houpina la tampi tah jong ana semin, ka chanu toh jong cassette khat ana sem lhonin ahi. Tuchanin jong Pathen in ahoupina la ho asunsun theina laiyin ahi. Hiche hi ka inneipi talent ho chu ahin. Nin nga, nin no hi bu na, kei jong hi, ano ka kino le, ka bu di din ka lung avai. Chuchu in tin, rehearsal jong ana kibol man lou a. Abanin, page amasa chun chanu Lhaineichong Mate Touthang tin kajih mai in, ama hi class 8 chan hi keima ho school ana kai in, class 9, 10 hi Saint Mary ana kai in, 11, 12 hi le Churachandpur College ana kai in, BA hi le Jamia Delhi a ana chai in, chule MA hi le Jain University Delhi a ana chai in, ama jong Pathen jal a merit, college lah dunga merit ana mu thei peh in ahi. Adang ho chu hin sei da tang katin, chapa khat na tuhin, jua kan dindoh sah chun Doctor Khairemang Mate, class 5, class A a pat na 5 chan keiho school a Pallin ana kai in, 6, 7 JNV Chandel a ana kai in, Ahinla gamsung boi jeh in, hilama keima ho school a ana kai in, class 10 a first division ana pass in, chule PUC, 11, 12 hi le Saint Edmund's College Shillong a ana chai in, BSc hi le Madras Christian College a first class in physics in ana chai in, chule MSc Economics hi Indira Gandhi Institute of Development Research, Mumbai a ana jou in ahi. Chule 2020 kum in PhD Economics, Indira Gandhi Institute of Development Research ma a PhD ana chai in ahi. Tuletua tohmun hi le AGM Reserve Bank of India natong in ahi. A inneipi hi le Vunghaoning Tungnung Mate, MSW, Master of Social Work na chai in, apa hi le um tapon, Doctor Tongkhokai Tungnung le Pi Moining, Zomi Colony chanu ahi. Tute ho hi Gopi tuni amani a kon in kamu in, Thanglunlal ahin, Kupginsang ahi. Amani in chapa nina, Limlinlal Mate, ama hi Ngonoi a class 4 chan ana chai in, hilai in class 10 chan achai in, first division ana chai in, 11, 12 Saint Edmund's College Shillong a ana chai in, first class in BSc le Hans Raj College, Delhi University ana chai in, abanin post graduate hi Tata Dahan Academy, Madurai, Tamil Nadu a ana jouvin ahi. Chujouvin National Dairy Development Board, NDDB a Deputy Manager Guwahati a ana posting in, ana tong in ahi. Ana tohna mun ahin dalhan Manipur a toh theina ding MPS noiya Manipur Forest Service ana jih in, ahinla selection amu jouvin kona quota chungchang jeh in atang den tan ahi. Offer form apeh kon tah hi High Court case in hung um a, ama tohmun ding hi General Quota a case ana bol jeh uva, ama Manipur Forest Service a join ding kon chetna hi atohmun hung kilahpeh ahin, athuh hah mama jengin, ama bou hipon insung mi jousen kathuh uvin. Ahinla tuhin Pathen lungset in Ideal Nursing Home Mojang Administrator mopohna a inneipi Doctor Ningcha toh atongkhom un ahi. Hiche ama chungchang chun a inneipi le Doctor Neikhoning Haokip Mate, Doctor of Pu Seikho-on le Pi Ningkim M Sungir, ama a inneipi Doctor Ningcha hi le MBBS achai uva Henglep MO ana pan a, chujou a post graduate hi Wardha a agajil a, gynae specialist ana jo a, tajong abana ahung lhun a jong hi medical lama ipi ham a post jong kahepon, promotion chu ana mu kit tan. Doctor ho hi promotion amu jongle doctor, amu lou jongle doctor hi, a grade vang chu kasei thei pon, ahivang promotion khat chu chi man ahitai ti jong chu kaga sei nom ahi. Tuteni Lammunkim hin Hana Kimnunnem ahi lhon e. Abanin chapa thumna, Major Khaiminlen Mate, Monoi Palli muna 1986 kumin ana pengin, chule class 2 chan Monoi a ana chaiyin, Ideal School a hin, hilai mun a hin 10 chan ana chaiyin, BA Honours 11, 12 le Saint Mat Christian Higher Secondary a ana chaiyin, BA hi le Delhi a Jamia Millia Honours in ana chaiyin, MA Political Science ana simin, MA sim lai hin, CDS, Combined Defence Service ana che in, Pathen lungsetna jal in alolhing in, college lam chu anung join tapoi. MA chu exam abol laiya CDS a hung lolhing ahi. Hitichun OT a Madras a training agachai in Lieutenant rank in hung kipan in, tuletua hile Major, Indian Army a AC, Army Supply Service ati vam tin chu atoh mun ahin, an neipi hile Ninjalhing, ama jong themna lama MA Delhi University a ana chai hin, tuni Thanglalungnu nahin lhun vang u hin, amani hi Pathen loupi chapa ni jong anei lhon in ahi. Abanin chanu nina, Vatinchang Mate Lupheng, aneipu hile Paulun Lupheng ahin, aum lhon le. Joa kei introduction kabol ahitan. Ama hin class 10 hiche muna achai in, chule 12 chu Churachandpur College ana chai in. Tua hile, aneipu hi business lam, social lamkai na pang, ama hile housewife cum Ideal Nursing Home a pharmacist ahi. Lou them tah, lou min tam tah hi, chu keiho lah a Vatinchang hi pen ding dan ahi. Aban hin sim suh jung jung mai katin. Pathen phattheibohna chom chom ho. Hiche lai hin, achom lam hin seileng, sikul kana bol lhon hi kipa um mama kasa in, sikul a kon hin Pathen phattheibohna missionary na jong, hing le kong chunga jong thilpha tampi ana kibol thei in, langkhat a kasim leu hen, sikul kibol jal a kalung kipana mama ho ti ahin, Jangkhou a laisa haopu hi, ama hi, aum a le hung ding le pante. Reverend Pui lama, Reverend Jangkhou lam, lama. Haopu hi aneo a pen a, apa hi voluntary a Pathen na natoh ahi jeh in, kei toh, keiho toh um bom tauve kana tiuvin, 11, 12 chan chu in mun a kon in kasondoh uvin, abana BTh le M.Div hi ECT a ahin jouvin, chujouvin ECA clerical staff in ana lut in, abanin tuhin area, Sungsang area pastor in apang tan ahi. Hiche Pathen a kona gou khat kana mu u, Pathen na kana toh khompi nau chu ahi. Abanin Reverend Janghem, alaise Hencha Kipgen, ama hi Reverend Sehmang Kipgen chapa ahin, class 7 chan hi kana umkhom uvin. Ahinla Churachandpur gam boi jeh chun, class 8, 9 achunglam jouse chu mun chom a ana sim tan, hijongle, tuni chan gei in aman jong nu le pa bangin eina gel uvin, tuhin Burma gam a missionary na aneipi toh atong tan ahi. Hiche hi langkhat na kei hi government service bol in lang officer khat hijongleng, hiche tobang ho hi kabol jou lou ding, katoh jou lou ding ahin, Pathen in lam chom beh sikul phatthei aboh in, hitichun tohkhom Pakai lhacha ho, pastor ho, insung ho, evangelist insung ho, themthem hi na kana tongkhom u ahi ti chu kaga sei nom ahin, alolhing mama in tuhin Myanmar Burma gam a missionary na hatah in atong e ti chu kaga sei nom ahin. Abanin Daniel Lisu Kachin Myanmar gam ahin. Ama hi Class 8 na pat a BA chu achai jou pon, apa hile Reverend John Akhi ahin, Daniel hi Guwahati a U Lalboi in 11, 12 chan, ama jong Deputy Manager NDDB a ana toh lai a ana umpi a, Daniel hin 11, 12 chu Guwahati muna ana jo hin, tu hin Daniel hi le America, hiche lai a dalhah jou nung chun America a ana um in, lolhing tah in Pathen in amang tai ti chu kaga sei nom ahi. Hiche mission field achievement khat ahi ne. Amani Sothang Hanghal, tuna jong hi hung in kati hin, gamsung boi ho jeh a hung thei lou hin tin. Ama hi lungset um tah ahin, 1993, 94 lai a, gamsung boi lai a chu Simuljol kihal lai chun, a inkote, anu le apa, asopi thum, chule api toh, aboncha, melmate hon insunga meiya ana hal den u ahitan. Ama lele survive alone. Ama hi achanga sohcha ahin. Hiche muna hin 12 chan ajouvin, kangai dan a chu keiho Finland na jong hin tin, missionary khat natong thei hen lang le ti hi kadeisah ahi. Taona mol a jong kapuiyin counseling kabolin, nanu napa nasopi hitobang thina manna tu hi nalaina ding ahi. Hijongle laina hih in, Pathen in phulah chu keiya ahi, tia asei ahi. Lainatna nanei lou ding, phulah nomna nanei jongle, tuni mama in Pakai a pilhanna hin tin, taona mol a counseling kahin kouvin, taona kamang uvin, ama jing jong taona kamang uvin, aman jong, melmate, kanu kapa, hinkho kasopi kapi, lungna ho jouse jong Pakai min kangaidam tai tin Pathen kathangvah in, tuhin, kasei bang chun 12 achai hin, keiho dinga kachanu khat mama toh ana kicheng lhonin, akichen jou jou lhonin, insunga um talouvin, a inneipi kom langa, tenupa langa, tuni chan gei hin akhosa den tan, chapa khat le chanu khat aneiyin. Hiche chu Sukhothang chungchang thudol ahin, hithei le keima ho aim le object chu le missionary khat na pastor khat beh pangdoh thei le ti hi ahin, ahinla hichan gei chun kasondoh jou tapouve. Abana, the last but not the least ti khat na chun, Akash, Akash na um am? Akash, Akash, if you hear my calling, you start running towards platform before I finish announcement. Akash hi tuletua class project u ahi. Pathen natohna dinga class project u ahitan. Guwahati a hin nivei thum vei kache in, 8 Mile mun a hin thusei jong kapangin, kavetna le, eimi ho mama, hitichun field la natong a pang uvin ahin, agampau hi, missionary ho hin, agampau ngei in Pathen thu sei uhen lang, agampau ngei in counseling ima, ahilou le, taona jong mang thei le ti kana pohnatna jal in, 8 Mile houbung ho koma chun, mi khat lou le ni jong le hin sol uvin, keiho in ana boipi uvinge, hiche muna, 8 Mile muna, pastor evangelist ding hijongle tin kasei nai le, khat in solpi uvin, ama chu Akash, atamjo nana het diu ahin, afel mama in. Tua hi TCS, Trinity College of Seminary, Seimet na, GTS simin, principal pan jong akhohsah mama in, hitichun ama in, tukum thah le, Akash kam, tukum thah le, boarding a hin koi tan ti hi ahin, Hichun ama hi, ama hi, tuletua ka project mu, mission field project na kanei chu hi. Akash Momin, Garo ho lah a pumin Momin clan a chu jao hi ti chu kaga sei nom ahi. Thank you. Tua hi, mission, kumthah le TCS seminary a boarding a lut ding ahin, Principal Jonathan chun aseiyin, ipi jongle tukum chu, first year chun sel kibol diu nangho 50%, keiho 50% pang tin, lamvang chu le abon a college in sponsor kabolpeh diu ahitai ti ahi. Sumil theilou, tijatna le Pathen venbit kachanna ho le kipana ho, hiche hi abonchan hin simdoh ing kati. Kahinkho thusim lah a kakichat pen le kakipana pen ani a kigong ahin. Khatna chu le, Bompi thang kachut til. Louva hin kolbu lei ahin, ka u Jangkha hin, Bompi thang akamin, Bompi alouvin asopipa hi, Bompi in achut masang ken kaga chun til khan. Hilai chun, Monglham a ka school kai lai, matah a kalhun, kalhun lhun a chu lou langa, kolbu chom kavet nom ahin, katha nom in, lou lang kadel, kavah le le le, tutin meithal tung an tin. Ale, hoilai a meithal ging in, kavet le le le, ameithal akhao, alhun pa chu kimu lou. Kapal a le meithal chu kakipal ging in ahivang, Pathen in eina vengin kana hingdoh nai. Lokchao thilsoh, 1976 January tarik 6 ni hin Pallel a school boarding ti kagon jeh chun chapang nga kakipuiyin, gosah nin kaga cheuvin. Kagosah nauva chun lamdin pam a hin khangphoh kasauvin, hiche lai a chun, kei alen pen kahin. Ka camp chunga chun thaomei, lantern ho khu kavah uvin, tichun kalum tauvin. Pung 7 vel hin gari khat ahungin, ahung kithingin, ahung kinga in, akihou chu Meitei pauvin akihou uvin. Ahile, akihou, akihou uvin tutin in kap tauvin. Tutin in kap uvin, meithal ahung gingin. Ahile, akihou nalai uvin, athaomei chu akap kha pouvin. Ahile, ani channa a in kap kit uvin, thaomei kachunga thaomei kakoi chu ahin kap min e. Tichun, kapen cheh uva le, hiche gari sunga tou ho jouse chu Meitei pauvin akihou uvin, ajam tauvin, gari start abol uvin ajam uvin. Hichun, naote ho koma chun, thoudoh uvin lang mei hin ti uvin, mei hin deu uvin kati a le, ahung thou mei le, kei toh lumpa chu apao tapon, kajet langa pon kakisil bom hon ahin, mei ahin deh uva, kavetna le, ama, ana hitamai in tin, achalpang nga hin, alhu le thisan chu, aboncha chalpang jouse lhu adimin thisan adimin. Hichu kei kajet langa lum ahi ne. Asei jong kahipon, Teson salam tha ti tabang hin, kati hi aphe aphen. Tuni chan gei hin jong hansanna kanei thei pon, lamlen jeng jong hi kakan thei pon, chule husa khat hung gina, ahijongle, kati aja den tai. Hitabang chun, gimgentheina sangtah a konin Pathen eina huhdoh ahi. Akhonung chun kavetna le, kaponsil hon chu, meithal ahi takun leng ahi jeh chun, kei phei chunga, kei lung, kei tahsa chunga hi, meithal, meichang ho hi tia, ama chunga hi akenga jong, akhutna jong, achalpanga jong, meichang jouse chu ama chunga kibung lha ahi. Hitabang hahsatna lah hi Pathen in eina huhdoh ahi. Hiche hi kangaito tengle, kei hi agilou thei kahilou. Ahi la kagilou dan hi sei thei lou. Pathen hitabang ahi, eina huhhing a, eina vendoh ahi. Ahinla akah lah le hin, kei le kei jong themmo kakichan. Agilou tah kahin, kan neipi jong hin, eithu, eithei chim mama. Jidang kihol thei le, jidang jong kihol tah mai thei. Garo ho, Khasi ho bang le chun eidalhah jing, jidang kihol ding. Ei hi agina gilou ke. Hia chu kan neipi jong hi athu hat mama in, jidang anei lou jeh in kakipah e. Abana hin, kipana lentah khat chu Doctor GP Singh thusim chu chomcha kasut ahin, ahinla miracle tah in BSF ma service doctor la ana pang. BSF ma doctor la pan lai jong chu kakivetsah ji. Ahile achate ni jong hi, cha ni pasal khat le numei khat ani. Keiho school a akaisah in. Ahile sot nung tah in kakihe tapouvin. Ama jong ipi tabang a um um ti kahe tapouvin. Ahile khonung kum sot tah jong nung hin, ahitai kavale le, a insong, Pallel Bazar koma insong chunga hin atouvin, mi hi ave ave in achat pouvin. Ahitai chu statue tabang a um ahitai. Ken jong kaga donsam pouve. Hing le kom louna jojo ti dan chun. Ahile nikhat hi ka in uva hung vahlut in, achate jong school a kai hi a chu in het dan u hi. In a hung touvin, an kane u le, ken jong neng ati dan. Apao pu in action in atho in. Tichun, tuti in, "Give me some rice," ati. Houpi thei jong ahi behseh pon. Psychiatric problem sangtah ana nei tan. Ajeh chu UG hon jong, alkhat doctor ding jeh chu sum le pai jong anei thou in, UG lam hon, hatah in ana sugenthei u, vo tah in ana vo uva. Genthei hesoh athoh lai ahi, ajinu in achate toh ana dalhah ahi. Tichun ahung in, an neipi uvin atin, ken jong olon kakihoupin. Niseh le, jingkah le tu phat hung lang, nilhah le tu phat hung lang, an ineh khom chu ji ding ti hin kavailhah in. Aman jong, hiche chu lekha jong kajihdoh pin, food timing tin, morning, evening tin kajihdoh pin. Hichu aman jong kichoi. Hiche dungjui chun ahung in, lhani lhathum jou hin kihoupi thei ahitan. Ahile, hoitah a idea anei jou phat chun school a jong toh thei thei katohsah in, abang le ama doctor hi jeh chun biology subject ho hi try kabolsah in, kahilsah jin, ahil thei mama thou in. Ahile kum khat jou hi hin Doctor Russell, Kangpokpi Doctor Russell, ama hi mobile team a jong school a, Pallel a hi, Kangpokpi Mission Hospital ho mi ahung vet jin, kana kithopi pi jui hin. Ahile Doctor Russell ahung in, Doctor GP Singh hi sah langa school langa khu, Pallel a school langa khu ama hi. Nang, keiho vale le kei nang hilai a hin, in ngah dan sun le ana um jui hin, jan teng le naote ho gih ding ahi nai kati jin sun le, lama chu um jui. Ahile Doctor Russell chu aga chen in le aga tuh kha in. Hichun, Pu Tupu, Doctor pu khu, Doctor khat hilai a amu um khu apa mai e. Kei koma Kangpokpi Hospital a pui ing kating, man thei dan dan in mang tange atin le. Ahile aphai pui tan tin kasei uvin, keihon jong kalhadoh tauvin. Ama hi kisuhlal mama, a in pa tah an choi in. Kathi chan in neiva in lang ka in pa tah hi kilah tan ati. Kala pouvin. Nangman koi in la hin kati. Langkhat a chun kithanom le, a in pa tah chu kin gangtah a mortgage bol a keima min a kakibol thei. Ahinla chapa khat le chanu khat nanei in, nikhat le nan hodoh ding ahi kati in, kakoisah in. Hitabang chun man thei ahi phat chun Kangpokpi a aum e ti, insung mite hon ahet phat chun, ajinu jong ahung in, asei in, pa tah thu jong chu hoitah in kaseipeh in, Na pau vin pa tah an choi in, keiho koma dingin an pu in ahi. Ahinla, nang na chate, cha nei na hin, na cha in, in le lou an sem thei ding ahi in, pa tah jong chu na nei pu koma a um e. Phatechan a khosa khom uvin, Doctor Russell in jong an sei in, phatechan ka mang thei e. Ai khat, nurse training ho, biology subject ho chu, phatechan ahil thei e ati in. Hiche hi ka hinkho dinga ka kipana sang pen khat ahi. Mihem hinkho khat, huhdoh dan in Pathen in eimangchan a le, Pathen thangvahna sangtah ka pe. Hiche ho themthem ho hi ka ngaito na le. A last lama, lai hi printing mistake ana hi, ahi in, upa khat in, lai a Bible chang atah khel vang hi oi behseh vang aum poi na. Thilpha sim jou lou eibolpi jeh a, Pakai chu ipi ka pe ding hitam. Huhhingna chu khon bangin domsang in ting, Pakai min in tauvinge. Sam 116, chang 12, 13 ding ahin, Sam 115 joh. Proof reading ana kivat na hi jeh in. Upa pu jong hi Bible sim kha lou ham vang ana ti sam hi von na. Hichu lhakha correction kan bol ahi in. Hiche hi, ka hinkho a dinga ka kipana lentah. Tunin celebration hi api pen in a upau, Doctorate, PhD an muna le AGM promotion an muna. Chule anaonu Nengcha jong PG Gynae Specialist an chai a promotion jong an muna. Chule anaopa Khaiminlen jong Major promotion an muna ho, api pen diu chu, ahe ding diu chu ahi. Jongle ka moute, ka tute, ka chate ho hi Pathen in phatthei hin boh hen lang. Tuni in, kei le anu ima kahi hon poi, amaho Major jong aum tan Pathen jal in, chule Doctor ahilouleh officer neocha jong atoh tauvin ahi. Kei ABC jong chinpha jou behseh lou kahi in, hijongle Pathen in kei le anu chan geiya hi eipuina hon sanga sang jo a, amaho hin Pathen ahet uva le, amaho sanga sang cheh a, ka tute ho hi Pathen phatthei an boh a, an choisang ding ahi ti hi ka kinem mama in. Chule, ani channa a, tunia ka chate le ka moute chunga ka vailhah nomna chu, ka chate ho pasal hon jong, Mangboi in jong a inneipi Peter Lekhathou numei chu bel keh ve, ana ti banga, numei hi ha dip ma dip ngai. Ka chapa Mangboi jong a inneipi phatechan vekol hen lang dim. Chule ka monu Haoneng in jong Bible in, na inneipu thu thunung in, ati bangin, ka monu Haoneng in jong a inneipu aji Khaijamang hi hepi tah in hin bol hen lang, jana nei tah in inchen khosa bol u le ti ka dei in, hiche jana le ngailutna aum lou a le, insunga ka tute ho hung lamvai ding ahi. Hijeh chun number one ka tep nom, ka chapa Khaijamang nangman na ji lungset in ngailun, chule ka monu Haoneng in na pasal hi Bible a kisei bangin ngailun lang ja bol in, tin kan vailhah nom e. Chule abanin ka chapa Lalboi nang jong na inneipi Doctor Nengcha hi ngailun lang ja bol in. Hitia chu Bible a kisei bangin pasal in a inneipi angailutna ja bol ding. Numei in jong a inneipi chu Sarah in ka Pakai ati bangin Nengchan jong na inneipu hi ka Pakai ti hop dingin na inneipu ja in lang, na insunga na cha na nao Pathen phattheibohna na channa dingin nangni lungkitoh tah in hinkho mangkhom hon ti hi ka chapa Limlenlal le ka monu Nengcha Kan vailhah hon na hi in, ka vailhah kati le, jing le thai a chi doh ding doh ka bang. Kan thungop na hi. Chule banin ka chapa, Phaiminlen, nang jong, na ji, Ningjalhing Pinky hi, ngailun lang he bol in. Numei bel keh bei ati bangin, hethem in lang, na ji phat bol in. Chule ka monu Pinky in jong, na pasal hi army sepai ahin, sun jan mi kithei lou, hinkho ahin. Na dilsuh pin lang, taopi in lang, avaikon chan, availhun chan in, Pathen thun kho khat in lang, taona manpi in. Hiti chun ka tute ni, ka tute ho, Jairus, Jeremy hiuvin, amaho jong hin Pathen phattheibohna sangtah chan theina ding, insung nom, chamna insung, Sam 133 a chun, sopi le sopi kipumkhat a chenkhom, iti nom a nom hitam ati bangin, na sopi uvin, na bonchauvin, na unu, America umin, na sopinu khat, hilai a umin, nangho thum nahiuvin, na bonchauvin, Pathen phattheina boh in, kingailun, kikhoto cheh uvin. Ahahsa na um uva le, kigalvet hih uvin. Nom ni le, nekhom donkhom uvin ti hi, na pa in, tuni a, hiche maicham a hi, phattheibohna thuchan kan sap ahi. Hichun ka tute hon Pathen phattheiboh tau ti hi ka seinom ahin. Hichan chu hin sei tang kati, ka sei sot tan, nung le ka insung a, ka boi uva le case mang tan mai ding. Ka kipah e. Pu Holthang Mate in tuni maicham kisem lona chu chapate ni le mounu promotion lopna le chule Pathen goupi tute ho jal a hi maicham asem ahin, a houlimna chu ija tauvin, ama houlimna supplement kan bol nom chu adang dang chu an phun chu kaja akhel ham le kahepon. Aphondoh lou. Kol langa Ati le David tare amna. Amani jong chu, Ati jong chu theology simsa, Kol langa khu tai missionary ham pastor ham khat hi dan ahi ta. Hicho jong chu an min pha hi nai le. Kol gam mi jong, mi ni jong amin pha lou me ti chu kan tala ahi. Hichu hin tin, tua hi Minister pa phat ding ahi ta. Minister pa in phat an la ding ahi ta jeh hin. Ajouva pa in ahung houlimna, in neipan houlimna chu Doctor Nengcha promotion jong kahe chen e atin na. Hetchet lou chu aboi in clarify khat ngai in tin jeh chun. Chomcha cha jong le tuna hi Pa Mangboi, chule Doctor Nengcha, chule Pa Khaiminlin na. No, thum hi phat chomcha cha Reverend pan, Reverend pun phat an la masanga, chomcha cha, nan sei ding hin tin tun masapen in Pa Khaimang kan kou e. Kipa um in tuni tabang phat pha imu uva chujongle eingailu loi le pai te ho, nu le pa te ho, chujongle houbung mipi te ho, lamkai te ho, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei masapen in, chomcha kahin sei ding hin, PhD hi kana bol pat na hi kum 10 jachat um thei uvin, kum 10 val PhD bol ti le, ahinla, imu a imu thei le, lop ding ahin ti chu kagel dan ahin, hijeh chun, mi abang khat in kum 3, kum 4 a chai thei chu ken kum 10 val kalutpi in. Chu, ajeh tamtah um in, chu jouse chu sei ding kiti le, ha in tin hijongle, ka inkote ho, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in, amaho in, ji jong eineisah nom uvin, chujongle ji kahin nei kit le, cha kahin nei, amaho jouse jal a hi themkhat kahung vaigei jeh chu ahin, amaho chunga kipa thu kasei soh kei. Aban le, Moreh a hin survey kana bol in, Ka PhD thesis le Moreh a trade um khu toh ipi chan gei a, agam mite a dinga ipi phatchomna um am ti chu study kabol ahin ka thesis a. Hichu Indira Gandhi Institute of Development Research, Mumbai a kana bol ahin. Chujou chun RBI a na kahin tongin, natoh toh tichun kahin bol le phat chu hung lut thou in. Ahinla, kipa um kasah tah chu nu le pa hi Chandel District a ana um lai uvin school ana bol uvin le. Chuchun, Moreh la vel a chu hiche kol ho hen lang chule midang ho eimi jongle kanu le kapa min kasei le. Chuchun amaho chun eihe jeng uvin. Ama le insung mi tamtah jong um uvin. Amaho jouse panpina jal chun, ipi ham mi koma survey kabol jong anom deuvin. Mi koma, ipi ham, a income detail chule expenditure thil tamtah kadoh diu chu, amaho min iphat, ama cha chu kahi tile, tichun eihin ngaikhoh uvin. Chujo jal jong chun kei a dingin anom chu mama jengin. Chule, PhD kabol sunga eithopi mi tamtah umin, tunin vang, hiche Moreh langa ho adeh in, U Hemdun ahin, chujongle, Reverend Damson ahin, amaho, chule U Jangsei ahin, chule kapu Laiato, Pu Haosei ahin, amaho jong hatah in eipanpi uvin, tichun data collection kana bol thei in, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei. Pathen lungsetna jal ahin, chuho jouse, PhD kahin chai thei na hi. Kei hi, lekha kasimna te ho hin, phat kana la mama jengin, PhD kabol jong phat tamtah kala in tichun lekha kahin simin. Hitichun, RBI a katoh hi, 2014 chun kana join panin. Promotion chu kamun, kipa um kasa mama jengin. Phat tamtah kana loss jeh hin, ipi ham, lekha simna in phat tamtah kana suhlut jeh hin, mi kei sang, kei kum, kei stage a hi a mi general manager kai jong um hitan, hijongle tunin, assistant general manager ti, kum get jou, kum sagi jou a, promotion akhatna kamuna chu ahin, hichu time bound a promotion kamuna hichu chomlam tah kahin sei to hen tin, naboncha chung uva avelin kipa thu kahin sei kit e. Abanin Doctor Nengcha. Kei hi koiman hetchil lou dan kan kisei teitei ding dan. Tua, magazine chu lekhabu chu ivet uva le chun, amaho ucha khu detail in akisun in. Class A a pat ana simnau kisun in. Keiho amaho a khu chomcha cha isut diu hin. Ha sut diu kiphat lou min chi jeh chun. Ima hung kiha sut lou hin. Detail a gasei ding hile chun, ineo lai, ilekha sim lai chule class 10 chan chu Saint Mary's a hung kikai tan, aban 11, 12 chule Bethany a, Pa Kamjamong teni school a kahung kai in, abanin, class, MBBS a jing preparation hung kinei in, MBBS chu, Pathen lungset in, attempt, ni vei thum vei attempt hung kibol in, coaching course ni tabang kala in, chujou in MBBS kahin lolhing in, MBBS hung kilolhin le khun exam jing khu ahin. Ilutna, a PG hi nailou, MBBS iga simna dinga, entrance iga lutna jong khu beilam chakhat lou hin. In mu a le chun kichai ding tam iti le chun lekha sim pan, kipan kit ngai nalai hin. MBBS hi kum li tabang hung kisim in, internship toh kum nga tabang kan sim in. Hiche jou chun, MBBS kan jo jo chun, chulai a Shija kum khat tabang na katong in. Hiche jou chun, Shija katoh jou chun chomkhat, RAS a jong, RAS Polyclinic a khun chomkhat kana tong in. Chulai katoh lai sung chun, medical officer hung kihong in Manipur service noiya hin, government noiya. Chua chun, MO in chomkhat na kan tong in, Henglep a kahung posting in. Chujou chun, Henglep lang chu mi pura thinglhang, gari galhai vahna jap thei hilou hin, Shaktiman a kiche jeh a, khatvei che le khun hapta khat toh hung kium den jeh a, lampi a bong nang lah ngan ahin. Kichat uva numei chapang gachena ding chun a danger in. Ahivanga chu, medical officer MO a chu kaum den a le chun hitia hi, outskirt lah hitia hi posting le le, periphery lah ngan a kiposting ahi jeh chun kei jong kagel le hahsa kasa in. Specialist kihi lou le hin, chulai a thinglhang lah hitia kiche che ding ti dan chun, ken jong lekha pan kan sim kit in, specialist jilna thei ding, kholam Maharashtra lang mama chun, lampi hung um in chua chu. gynae specialist ka ga jil kit in. Gynae ka ga jil in, Pathen lungset in, eiho lang ho hi doctor ho, specialist iti le chun masang lai chu ahan ahan thei, te bu bu ngan ahiuvin. Ahan han ate te khu, specialist hung hi thim dan ho ana kigel ahin. Tua, kei a chu Pathen phattheibohna le Pathen lungsetna jal kei hi Pathen i lungset dihsah in tong kati nom in. Lekha, MBBS kan jo jo khun, specialist chapang chakhat hun kum MBBS ka jo toh specialist ka kai khat na hi kum khat le ti ho bep ahin. Gap sao lou chakhat khun, kum chom chakhat khun specialist kan jil pai in. Specialist kan jil le training chilai tah chu, ka jinei ka ga lut jou khun lha thum vel jou khun ji, chilai hi ji kong nei, chilai kong lhun hin. Akeh khat khu ka nungah lai, akeh khat hi ka jinei sung sisi tabang hin, ka training lai sung sisi. Chua khun, nao, kum thum tabang chu training sunga hi nao jong bop lou ding, training jo phat ding kati le. Insung langa pressure hung hat val behseh phat chun kum tam thi mama ji hung kinei hile. Nao bop thei lou dan in seidoh tauve. Chuphat na chu insung langa pressure hung le, nao bop ding, bop ding tile. Ahile, lekha sim e tha man lou, tui don man lou a, training kibol le. Chuphat chun, ahile, ahile kati hon in. Rul khu, kan bop in. Ka training lai ta. Exam ka pe ding kon lai, ka oi post ani chen, lha get ka hi a khu, PG final exam ka bol ahin. Genthei tah le sa ta. Training kan jou in, Pathen lungset in training chu, damsel in hung kijou in. Training kan jou jou hin, chilanga ka hung posting, ka hung doh in, ka hung posting tan district hospital hin. Gynae specialist kiti le, gynae specialist chu PG chu kihi in. Ahivanga chu government, Manipur government dan dungjuiya chu, rank rank ti ana um in. Kei chu gynae kahi vanga chu, medical officer a ka um nalai hin, a post chu. Mi keiho khu grade 1, 2, 3, 4 ti ana ki um in. Grade 1 ho chu le, cha pension kun lang ho, han lang ho hita in. Grade 4 medical officer khu grade 4 a kiti in, keiho medical dungjuiya khu. Grade 4 a medical officer chun ka um in, ahivanga chu PG kan jil chai hita. Ka hina chu le specialist gynae a chu thepna chu kinei hita, ahivanga chu, rank chu medical officer a ki um nalai hin. Chujou in, Pathen lungset in, kum khat kham kan toh, medical officer ka um jou kum khat jou chun, specialist post ahung kihong in, post ahung temtem a kihong ji lou hin. Ken kan jo toh, specialist post ahung kihong chung kitoh chet in. Chua chu grade 3 a promotion kahung hin. Grade 3 a promotion kahung hi le chun, ka jilna toh chun hung kitoh ta, specialist gynecologist ti dan chun grade 3 chun, chuchun promotion kahung um in. Chu chet chet nen nen ho chu ka pan ahet thim lou jeh a chu, ken kan sei hin. Pathen lungset tuni keiho insung maicham program a ho a mi jat pi hung lhah khom pi uva, insunga kipa khom thei jeh in, nangho chung jouse a kipa thu kan sei e. Hichan chu hitan te le. Nengcha chu medical grade 4 a pat na specialist grade 3 a kai sang ahitan. Tuhin, Pa Khaiminlen, phat nei piu te. Kipa um in, ahung ho jouse chunga kipa thu kan sei. Kei le, kiti le, masang lai in, ka kihou jiuvin army sunga service kinei le, service kinei hen lang hile, ipi ham, kilhei jong kilhei tapon tin, lekha jong kisim tapon te kiti. Service nei le, army a hung kipan le, ilhei jong iha lhei sah cheh uvin. Jingkah nilhah in service, lekha jong kisim in kum 10 tabang. Ipi ham service kan toh sang hin course jong get lang hi, army course get lang hi ka chai tai. Commando hi hen lang aban le keiho ASA, YOC hen lang tamtah um in course get lang hi kum 7 le course a hi ka che che jing ana tan jo. Ka history, ka education background hi khat hung sei ta ding leng, 2010 in CDS kan jih in, CDS kana mu in, aban le Pathen in ilungset dan chu, chuchung chun CPO, Central Police Officer, Assistant Commandant a BSF a kana jih doh in. Chuchun, langkhat na OTA Army langa kamu phat chun Assistant Commandant lang chu kana la tapon, OTA langa kana che in. Interview kache ding konin kapa jong chun ajou chun hal khat hon sei tan, ka u jong hospital a dammo in, achapa atahpen hin go sem anei a khu serious thim ahi. Aban le langkhat na ka exam ahin, exam MA final exam kanei hin, paper ni tabang kivat ahin. Chuche chu kapa phone kabol in kache ding, kache lou ding interview a kati le, ipi pi le, ana chen lang hin ati. Chuchun SSB selection hi aha thouvin, tamtah chilai lah a, a senior lang ho ahile, student ahile, lekha sim hon het diu ahin. Iti ding ham, ni nga jen selection hin, ni nga jen interview kinei hin, interview nei jou le ni thum medical kinei kit hin. Total a chu 8 days. 8 days ni get interview um hi. A first day ni kache uvin mi 100 val kahi uvin. Ka group uva chun ka batch uva chun 100 val a jou a pass a chun a first day ni mi 80 tabang. Ipi ti ding ham selection amu poi. Prelim round chu a thu poi. Chuin mi 20 tabang, ipi ham group nga tabang, group li, group nga in hung khen uvin. Chuchun, ipi ti ham, thil chat chom chom, ahile, tamtah test in uvin ni nga sungin. Chuchu khat khat in akibol, kibol in, aban le ni nga ni in, kabon in kou khom uvin. Chuchun, tua hi, nabon in hung lhun le hai khat selection, ipi ham instructor pa chun asei in. Tua hi, nabon in natou khom uvin, amin kan sim doh doh chu selection ahin, selection namu diu hin, aban le, amin hung kisim doh lou lou chu na bedding loi ahile, nagot diu, aban le, railway station lam najot diu, chulai khun bus a, bus in nangau ahitai ti. Ahile kei jong chu selection mu dinga chu kigingcha behseh lou kahin. Ahile ahin simdoh a chun, a first pen in kamin toh ka number ahin sei ni le, kakigingcha pon, katou den le. Instructor pa chun, ihet soh kei u hin, kei chu in ve in, nang min, nang kasei na hi ding lou in nahin tin. Chuchun, ipi ham, surprise in Pathen in kachunga phattheibohna phat khat kahin sei ahi. Chuchu thu chom hile, ipi ham, keihon kajih chung uva chun form application bol mong mong chu mi 300,000 tabang ahi. Mi 300,000 lah in selection hung kibol bol in hile, mi 300. Mi 300 chan, mi 300 chu final selection kamu uvin, training a kache uvin. Chuchu mi 300,000 lah, mi 300 bou in selection kimu lah a. Phatea gel a le chu eichan ding jong chu hipon. Hijongle, inu le ipa taona vang le, mi jouse houbung ho taona jal a selection ana kimu ahi, kipa um in. Chun 2010 in training Chennai mun a kache in, 2011 September in training kachai in. Training kachai jouvin keiho ASC, Army Services Corps kiti in, keiho hi logistic branch lang kahiuvin, fighting arms kahiuvin. Chua chun ASC a kalut in kum thum hi glacier a isol uvin, high altitude, 19,000 ahile 18,000 feet ahi. Glacier a kakimanchah nau halkhat. Chekhat nan seipeh lang ipi ham. Nahon het diu hi, mi jousen Siachen Glacier kiti hi. Siachen a kaum lai in minus, jan le hin minus 50, minus 40 lang che ji hi. Aban le, ipi ti ding ham, aha mama in. Thil cultural changes ahile, traditional thil jouse. Veikhat change a hung kichange hi. From student life to army life hung hi. Aban le nahon, nahet diuva, adap dan minus 40 chu itobang ham tia, nahet thei khat diu chu ipi ham tile. Jingkah in, ipi ham army a hi buddy system kanei uvin, kati chu natong khat kanei uvin. Kanatong pan chai in chu ipi. Chua chun ka room a chai in koi uvin, chukah chun kei jong kakithou in kachen, bathroom a kachen, ha kanoh jou in kahung kinungle na, kahung kinungle a hi kacha chu ice in akisuh ahitan, chuchan a chu tah ahi. Kasei val jong hidih poi, facts kasei ahin, minus 40 kiti chu hadap adap ahitan. Chua chun hitia chi ipi ham, Siachen a kium a le thih ho jong hi kitham thei lou ahin, metal bite. Thil tamtah um jin, thih kitham a jongle, iti ding ham. Thih hi ikhut toh kimat den jia, kiladoh thei ji lou hin. Force ana ladoh got a jongle, navun hi lenglha thei hin na. Chutobang chu ahin, Siachen a kana um uvin, aban le Siachen joh a chu sul a. Chusoh la chomkhat kana um in, tu chunga nahon nahet diuvin Galwan incident a Bihar CO pa amaho ana kithat u na amaho. Chulai lah chu ahin. Chulai chun kana um kit in abanin kho chu jouvin Kalimpong a ka um uvin. Kalimpong jou patsah Jodhpur a ka um in, Jodhpur a patsah Binaguri. Binaguri ka um in tun Binaguri a patsah tua hi ka umna mun hi ahile Patiala hi, Punjab hi. Chuchu hin tin, 2018 chun captain a patsah Major a promotion kana mu in. Aban le kum ni le keh jou le hin promotion kamu kit mai thei hin, chule Lieutenant Colonel kahi ding tan, chuchu tante kei a ding, kakipah e. Hello, kipa min, achin chu hetauvin tuhin, i program u ban masot utin, Minister pa kin ding ahitan, ama in akin chu Pathen loupina changpuma alah dingin Minister pa kahin temin ahi. Le insung mi hon program agon, hiche dinga hung jao ho jouse, a insung mi hihen lang hung khom ho jouse hileu hen, nabonchauvin Pakai Jesu minin salam kahin bolin. Tuni phat kipa umtah deisahna kachan jeh in insung mi ho koma jong kipa thu kaseiyin. A insung thusim u tamtah ija tauvin, ngainom jong um jong kasa lheh jengin. Upa Holthang in neipu houlim jong chu ngainom um kasa lheh jengin. Thusim ho hi seihen lang kingai le nom lheh jeng dingin kahin tahsan in. Adeh in Pathen in apuihuina ho, Pathen lenggam a dinga ana kipehna ho u bang chu kahet ngailou tuni hin kahe in, ngaisan um kasa lheh jengin. Hitobang insung Pathen phattheibohna achan ho jouseu jong hi athusim u kaga ja le achan ding mong u ahi kati nom thim in. Pathen in phatthei aboh ding mong ahi. Achateu jong iveuvin iheuvin, apanna lam cheh diuva maimai hilou ahiuvin. Tua, Doctor Khaijamang Mate, bank a natong ho hi, bank officer khat in asei kaja in, family time hi aum thei poi ati jing. Family time jong um thei lou, bank natoh. Hiche kah a PhD chaidoh thei chu maimai hilou ahi. Pachat a um lheh jengin. Hiche bana bank jong hi, Reserve Bank of India, India pumpi a bank ho jouse kikhaikhomna ahin RBI. Bank dang ho jouse hi amaho thunoiya, amaho noiya um ahi. Tulai hin bank hi merger aha bol lheh jeng uvin. Amaho changchanga ding jou lou jong hi maithei uvin tin, merger, ipi jeh a merger hi abol u ham, ipi phatchomna um ham ti vang chu, akihe jou lou maithei in, ahinla amaho changa adin jou lou jeh uva merger hi jeng diu ham ti hi lunggel in aum in. Hiche kah a, hitobang ho bank hilou a, bank len pen, India pumpi a bank len pen, India Bank a officer khat ahi. Pachat a um lheh jengin. Hiche bana, imounu Doctor Neikhoneng Haokip Mate jong hi pachat a um lheh jengin. Doctor a jong doctor maimai hilou. Specialized area dinga jong gynae hi igam uvin angaichat pen lah a khat ahi. Tulam hin ka inneipi hi adam thei deu tan, gynae lang hi kache tapouvin kiti se jong thim chu hitan tin. Tumalang chun Doctor Sukumar um lai chun kache jiu. Mi atam thei lheh jeng. Hitobang chu hijing ding dan in ka tahsan. Numei dammona hi i gam u hin atam mama jing in. Promotion dan ho i aga sei le, Upa Holthang ho, eiho loi het thei ding chu hilou mong ahi. Eihon fourth grade iti, grade 4 iti le, chowkidar ho ahi. Na, chowkidar ho ahi. Third grade iti le, LDC ho, driver ho ahi. Amaho promotion dan hi mi lah a common people lah a asei behseh le chu mi na ja lou jo diu ahi. Aja um pen a eihon i het diu chu medical officer ti chu ja um pen a i het diu ahi. Ahinla medical officer chu amaho a dinga anem pen ahi kit nalai. Mai mai hilou ahi. Chubana chun i sipai officer pau hi Major Khaiminlin hi ahung dindoh le, sepai ding mong ahi na, kha mul jong aum in na, ne mul jong aum. Kol ho lah a kha mul bei ho chu numei vet a vet thim nom chu. Hiche jeh chun kha mul, ne mul nei ding mong ahi. Sepai ho, sepai sap ho, asap dan u hi, eiho civil officer ho toh te jong hilou chu. 1993, 94 ti vel a ham, Rengkai El Bethel camp ka gon lai u chun, sepai ho camp a ka ha che jiu. OC ho, CO kiti jo ham, OC kiti. Ani, alen pen chu ipi tam. Ken, CO na. CO ho hi ka ga kimupi jiu ve. An neo hi ipi ham a loi hovin, a staff hon abasah lou hi, hiche bou chu ahi jin. Abol ding ho jouse u asa a loi hon, a staff hon abolpi u ahi. Hiche laiya ka lunggel a um khat chu, hitobang sepai officer ho a pension teng u le vang chu nomsa hiuvin te kati chu. Loipau Khaiminlin jong iti hung ti dem. Asap dan u chu mai mai hilou chu. Hitobang ho chunga um nalai ahi namai. Ahung pension teng le chu aji chu genthei ten mai thei ahi. Hitobang insung lolhing, hiche lai a hin school lentah anei kit nalai uvin. Missionary natohna lama ana kipehna ho jong i veuvin. I heuvin, pachat aum lheh jeng uvin. Pathen phattheibohna achang ding mong ahiuve. Ti hi, eihon jong heleu hen koi jongin Pathen lenggam a kipe hi, i thaset lou ding ahi, ti hi heleu hen lou pum isa. Tunia inneipu, Upa Holthang toh Pi Nu Veikholam hon hitobang program ahin gon uva, insung mi hen lang, loi le gol hi hen lang, tu le cha hi hen lang, chelaiya hung khom ho Pathen phattheibohna achan dan u i mu uvin, i kipapi uvin. Malanga jong Pathen in phattheibohna pe jom jing hen lang, ti hi i deisah nau thu i ga phong uvin. Kei phat hi kin thempu phat ahin, vangthum pehna ding ahi. Pastor ho hi phat ahung kipe le thusei lou, thusei louva ka um thei lou ahi. Chujeh chun thu seina chomcha jong ga mang leu hen ka nom e. Tunia kam khat ka ga sei nom kit chu ahile, i Program conductor u Pu Paukhothang hi kaloinu toh tongkhom ahi. Houbung langa jong secretary hin mi fel tah hi di dan ahi. Kana gel jin, District Council a hin CEO hi ijat ham khat, kum thum ham, kum ni ham, ahung uvin ache uvin, ahung in che uvin. Ahung ho jouse a dinga khut le keng toh banga amatcha u ahin ama hi. Hiche jeh chun mi maimai hilou dingin lunggel kanei jeh. Ka inneipin jong asei jin amaho tongkhom department khat ahi nau toh thudol in. Hitobang houbung langa jong matchah thei a um hi, houbung a dinga jong vangphatna hin kahe. Tuni hin taona iman masang uvin Pathen thu chomcha gasei leu hen kanom e. Ka hin simdoh nom chu ahile, Job lekhabu ahi. Kei ka Thadou pao, Thadou pao hi ka second language ahi. Second language ti. Ka second language ahi. Ka tohkhompi Reverend Ngamkholal hon Thadou pao genthei kit ding ahitai ati jeh uvin. Thu kasei ding tin le. Tuni jong chu hung genthei jep maithei ahi. Ahinla, ithusei ihet theina le, ti jing hite. Job lekhabu bung 1na hi gasim leu hen. Job insung hi ve leu hen kanom e. Job thu akisei teng le, tumasanga ECA member, ECT a lecturer a tong, Mani Chaoba chu kahedoh ji. ECA in Mani Chaoba Bible sim dinga isol u chu apha in, ahinla isol vah thung veve kati nom e. Kasei nom khat chu, a Bible sim pat lai thu asei. Hiche lai chun subject khat a chu Job lekhabu hi asim u ahi. Hiche Job lekhabu asim nau chun, oja pu vin Job, Job, Job ati teng le ama chun, job, employment na. Hitaho tobang chun aman ana ngai ji. Ai, ti dan a job, employment thu asei di ham kati le, Job mihing tobang in asei ji. Atin, adatmo thu asei hi kahe jing nalai uvin, ECT a katoh khom lai uvin. A Job jong chu he nailouva Bible isimsah u chu ibol khel thim u ham kati. Ina so, kisol vah thim ham kati nom e. Ama hi Meitei convert ahi na. Eiho chu ineo a pat a Bible chu Job kiti le ihe jing uvin. Ama chu Hindu a pat kona hung pengthah, Pathen a hung kipe, ahung kipe pe a Bible jong simsuh nailouva Bible sim a isol jing u hijong chu hijong maithei ahi. Adatmo thu asei in kanui aja lheh thei, aja thei lheh jing u Bible College a, ahoulimna asei ji. Job chungchang thu hi igel u le, thusim ngainom umtah khat ahi. Tuni hin Upa Holthang ho insung toh kilhon in hiche thu hi seinomna kanei, gasei leng kivekhom le hen nom um kasai. Min cha adih in tulai cha pasal ni le thum khat bou jong hi heno. Agunda lou hi kium behseh talou ahi na. Insung jouse a agunda lou hi kium behseh lou ahi. Drug addict iti dem, ahilouleh alcoholic iti dem, aduhdah lou khat chu kium tei chu, the black sheep of the family na. Tobang chu kium tei ji ahi. Hiche la a ama achate ho jouse achekhel sei ding umlou. Abonchauva achena chil uva lolhing. Hitobang insung hi kitam lou ahi. insung lolhing chu ahi mama jing uve. Tulai a koi koi in jong insung hin dan ding, chate ho hung khanlet dan ding ti duthusam kisei le jong hiche khel hi um ding ham kati nom e. Hitobang insung Pathen phattheibohna achan u hi. Hiche thudol toh kijom in, hiche Job chungchang thu hi gasei leu hen, insung chungchang hi gasei leu hen kanom e. Job bung 1 chang 1 na pat in chang 5 chan ham khat hi gasimdoh inge katin, ana ngai lau vite. Masangin Uz gamsunga mi khat ana chengin, ama chu amin Job akiti. Job kitipa hi nolna beihel le chondih tah ahin, Pathen gingkhen cha um jing, lamse lam peldoh jing mi khat ahi e. Job hin chapa sagi anei jin, chanu jong thum anei jin. Chule kelngoi 7000 anei jin, sangongsau jeng jong 3000 jet anei e. Bongchal jong lou kai thei cheh 500 anei jin, chule sol le kol jong tampi avul in ahi. Hijeh chun hiche Job kiti mipa hi nisohlam gamkai sung sese a mi nasapen ahitai. Job chapate hin apen nikho alhin tengle, anikho lhingpa in a chun pen nikho golva abol jiuvin. Aban banin akitol uvin, asopiu numei thum jong chu nehkhom donkhompi dingin akou jiuvin ahi. Amahon hitobanga kut abol lai u hile, Job hin mi asol jin, achate chu agathenso jin ahi. Chujongle Job chu jingpi tah in athou jin, achate jat dungjuiyin pumgo thilto abol pepe ji e. Ajeh chu Job hin aseijin, ijeh inem itile kachapate hi chonsesa hiuvintin, alungthim uva jong Pathen agaosapsau hithei mai inte, ati ahi. Job chun hitobang hin tanglou helin abol jing jenge. Pathen in athu isim u chu ichan chet uva dingin phatthei eibohpeh tahen lang. Job hi a man of integrity, mi dihtah khat ahi. Adihtah bou hilouvin, achonset kah ding thil phalou abol kha ding hi alouvin alau jin. Hiche jeh chun alolhing mama. Achate ho jong hi abonchauvin in chon chet chu hitah le kilom chu. A in achom chom a ji le cha nei chet. Pasal sagi anei in numei ni thum anei. Abonun 10 ahiuve. Masang laiya chu cha ahao thei jiuve. Tulai chu family planning itiu ham, cha nei tam lou ding ikitiuvin, ihahsatpi, igentheipiu kiti in, cha nei tam jong kium behseh talou ahi. Ahinla phat masang hiche phat laiya chu cha anei tamtam chu mi vangpha ahi jing. Pathen phattheibohna achan nau jong hi cha ahao nau hi. Pathen phattheibohna achan nau ahi. Hitobang chun Job jong hi acha nei jat ivet tengle 10 anei. Mi vangpha tah phattheibohna phatah a, Pathen phattheibohna chang ahi dan imu. Job chung pa ahina thudol langa ivet tengle, ama hin achate ho jouse in golnop abol uva, akitokhom teng uvule, kachaten alungthim uvin Pathen seise khauvinte, atin, taona phat amin kim uvin aman amang ji, ati. Hiche hi achate ho agelkhohna, taona a, Pathen hanga taona a, achate ho chu ahiti huikhom jing ahi. Hitobanga huikhom a, achate u Pathen angsunga, Pathen ama anga hitia, achate ho chu ahuikhom jing, achonsetna aum kha, aum ahet jong hilou chu o. Aum khante ati jeh a Pathen henga maicham abolpi a, hutia ahuikhom jing ahi. Hiche pa ahina, alhinna ahi. Tunia Upa Holthang insung jong hi kavet teng le, amauni nupa jong hi mi maimai hilou ahiuvin, houbung upa jong ahiuvin. Chate insung kaikhom a, taona manpi a, insunga hitia kaikhom jing mi ahi jeh uvin a insung u jong hi hung lolhing ding dan in, hung lolhing in kihe uvin. Chun, Job chate ho hi achom chom in acheng chet uve. Apen nikho a birthday u, khat in a birthday lhin teng le golnop abol in, a ucha cheng chu akouvin, numei ho jong chu akouvin, an anekhom jin. Akhat in a khat birthday hung lhun teng le khat chun golnop abol in akou khom in khutin anekhom jiu. Aban ban in khutin abol jiu. Hiche insung hi ivet teng le insung nomtah chu hi di dan ahi. Tulai hin ucha kihou theilou jong itam tauve na. Tulai igam u hi ivet teng le ucha kihou thei talou jong itam tauve. Khat in ji dang anei, khat in ji dang anei. Aji ho, natohna chom anei, mun chom a cheng u. Ahinla u le nao kihou thei talou, kimu them lou, kihouto theilou jong tamtah i um uve. Hitobang mihem igam a hin, hitobang hi atam e. Tumasang chun, tulai hin na mun chom chom a itong tauvin icheng khom tauvin. Tumasang chun joint family in icheng jiuvin na. Atahpen in ji anei masa in, insunga lut in, abana nahin nei kit in, ama jong chu hung lut kit in, achom chom i, nu le pa angsunga chun, chate hon ji anei uvin, cheng khom uvin, hitin joint family in acheng jiu. Joint family a ina chen dan u ho hi kagel teng le eiho jong hi mi phatah chu kihi di dan ahi. Nga. Mi chom chom, aji ho chu mi chom chom hung hi kit ta. Mi chom chom, apasal te u, aji pau ho ji uva, insung khat a cheng khom. Amau teni chu kingailutna jong umlou. Aneo lai uva, ana kina ji jong hi maithei u chu na. Mi chom chom hitia kicheng khom a, phatah a joint family a ina cheng khom dan ho hi kavet teng le, eimi ho jong hi, a Pathen i het le het lou vang chu thu chom hin tin, ana kiphatho dan chu hinte kati ji. Ahinla, tulai hin natohna ji in, insunga cheng khom jing hi, joint family tia kicheng khom jing hi aum tapon. Khat Golgang lama che in, khat sah langa che in, khat mal langa che in, khat sim langa che in, hitia kithe ja ihi ta. Tulai a dinga, nungah gollhang chana, ji le cha nei chana, insunga cheng khom lemlum lou hi, alolhing lou dan in i um jo tauve. Mi lolhing ho chu mun chom a na atong uvin, ache khom in ache, um khom thei louvin, kingailutna louna jeh chu hilouvin, natohna jeh a, hitia kikhen ja in i um tauve. Ahinla tumasanga joint family a ina um dan ho ivet teng le, khutia ana kium khom, ana kiboi jong kiboi ngailou, agu a boi chu kium thovin tin ahinla, atamjo chu nomtah a ana kicheng khom ji ahi. Job chate ho ivet teng le achom chom in acheng chet uvin, ahinla amaho chu lungtoh tah in acheng khom. Itobanga, hitobanga lungtoh tah a cheng khom jing thei uvam ti hi tuni hin veleu hen kanom e. Hiche ho nomtah a khutia cheng kilungtoh tah a cheng khom thei ahinau hi ipi ham itile, Akipatna chu Job te nupa chu hidingin kagingcha, katahsan. Job hin, Bible thu avang chu asei ahin, ahinla a insung mite, aji, achate ho, aneo a pat a avetkol dan, aji toh anupa uva, achate ho avetkol dan hi itobanga avetkol u hitadem ti hi kagel le. Bible in vang chu imacha asei. Ahinla Bible a, New Testament langa imu ho, insung hin dan ding, umkhom dan ding, kingailut to dan ding, asei ho jouse chu ajui lou hile, hiche chu, hitobanga insung hi kitoh tah um thei lou ding chu hiuvin kahe. Hiche jeh chun amasapen a insung kipatna a foundation itiu hi kichenna marriage hi ahi. Marriage. Kichenna marriage itiu hi, kichenna ji le cha hi, hitia ikichen u hi, mihing in iphudoh u jong hilou ahi. Mihing hi gamsa ho sang uvin iching jou uve, thil hethem jou uve, gamsa ho tobangin umlouvin, achom chom in ji kinei chet uvite, tia by Act of Parliament ham ahiloule dan a inei jiuva kicheng jong ihilou chu na. Kichenna kiti hi Genesis isim le atil a pat a Pathen in kichenna hi ana phudoh mong mong ahi. Hiche jeh chun hiche kichenna hi Pathen in ana phudoh ahi jeh in Pathen phattheibohna aum. Hiche jeh chun insung din mong mong a kipatna a foundation kichenna, Pathen phattheibohna, hiche kichenna a pat a insung hi hung dingdoh ahi. Hiche insung hung kipatna chu, nungah khat le gollhang khat ahung kichen nau. Hichea chu, hiche insung hung kipatdohna, hung dindohna ahi. Hiche insung hung dindohna hin, michom chet, michom, aji jong michom, ajinu jong michom, ajipa jong michom, ahinla, tahsa pumkhat a hung kigom a, insung ahung phudoh ahi. Hiche tahsa pumkhat a hung kigom kiphudohna, hinkho hung man, ahin mankhom nau hin, hiche hi, ahahsatna tamtah um intin, anopna jong tamtah um intin, hiche hi, ajinu toh ajipa uvin, hiche akigomkhom nau a handle them lou le chu kikhenna jong hung um thei. Na. Hiche jeh chun ikichenna mong mong u hi nang le kei in phatah a ivetkol lou le ikichenna hi hingdoh jou lou ding ahi. Phatah a kichenna, kikhen, kichenna tamtah um in. Adeh in America lam hihen lang, Europe gam lang hihen lang, kikhenna hi 50% sanga tamjo hi kicheng ho hi kikhen kit ahi. Eiho lang hi adan i um jep uve. Kol ho vang vang chun kikhen hi thil jachat a angai u ahi. Film star, Hindi film star Rekha kiti chu ajipa hi mihao ahi. Amin jong ipi tam chu kahe tahih. Ajipa chun aumchan hi adeimo lheh jengin, khen ding la, divorce, kikhenpi ding vang la, dingin chu minsetna ahi jeh in akikhenpi nom hi. Atoh a ajipa chu jachat um asah val jeh a, ama le ama kithat jeng ahi. Kikhen hi anop lou ahi. Kikhen sanga chu akoi, akhat jo jo chu kithat jeng u ahi. Kol ho lah chun bride burning, mou ho ahal lup jong chu thu tamtah ija jiu. Eiho lah a chu kikhen chu khuti lom lom a minsetna chu kingai lou, ahinlah kikhen chu kitam behseh lou ahi. Hiche hi iphatna dol u khat sei ding hin tin. Hiche insung kipatna kichenna hi phatah a anupa uvin, midang pan jong angaipoi, amaho nupa uvin phatah a avettup uva, avetkol u hi angai. Hiche hi Pathen phattheibohna ichanna diuva a step number 1 ahi ti hi heleu hen kanom. Upa Holthang te nupa jong kichen til uva pat a itobang hahsatna gentheina atoh diu ham. Ama chun aseiyin, kagitlou dan, kajinun ahin dalha lou chu kakipah lheh jengin ati. Ahinla, mi phalou hile hitobang insung hi iti dindoh ding ham. Mi phatah chu hidingin kagingchai, naniuvin hitin insung adindoh uvin, Pathen phattheibohna achang uvin. Hiche hi chate ho a dinga jong, achate ho bou hi bep hilouvin, tunia hung khom ho jousen jong igel ding uva, ivetton ding uva deium kasah chu ahi. Itobanga ikichenna, inupa hinkho itobanga ivettup u hinam? Ikichennau, inupa hinkho itobanga ijabol u hinam ti hi. Nupa hinkho phatah a, ahung pahdohna ding, ahung lolhinna ding chun nupa hinkho nomtah ahi angai. Nupa hinkho nomtah ahina ding chun nupa teni chu akijabol u angai. Hiche thu hi, ikichenna ahung lolhinna dinga, hiche Upa Holthang he o insung kavet tengle, Pathen phattheibohna achan ho kamu in, eiho tunia hung khom ho jousen jong, amaho tobanga phattheibohna ichanna ding uva kadeina jeh a hiche thu chu kaga sei ahi. Bible chun ji le cha a nupa chenkhom ding dan, Ephesi bung 5 na lang isim le jong, Bible in aha sei mama jing. Christa janan khat thun khat nung un. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu cheng u thunoiya um un. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Kichenna hin ipi vetsah ham itile Christa toh houbung vetsahna. Pathen in kichenna ana phudoh til a pat a Pathen in alungthim a ana gel chu Christa toh houbung pumkhat a ahung um ding dan. Hiche vetsahna dinga nupa hinkho jong ana phudoh chu hiding ahi. Solchah Paul in aseiyin, Christa chu houbung lu ahi bangin, pasal chu numei lu ahi. Hiche jeh chun numei chun ajipa chu jabol, houbung chun Christa lah a akinemkhet bangin numei jong chu apasal lah a akinemkhet ahi. Bible in nupa hinkho umdan dinga asei. African proverb khat chun hitin asei: "A woman's polite devotion is her greatest beauty," ati chu. Jinu apasal lah a, jipa lah a kinemkhetna, ahilouleh kipehna, polite tah a kipehna chu numei a dinga ahoina pen ahi e, ati. "A woman's polite devotion is her greatest beauty." Hiche chu Bible in insung phattheiboh, Pathen phattheibohna ichanna diuva, insung idindoh nauva, inupa hinkho ihindohpi dan diuva, Bible in asei chu hitobang ahi. Hitobang chun jipa hon jong Christa in ahoubung angailut a, angailut jeh a ama ahoubung a dinga akipeh tobang chun, pasal hon jong ajinu ngailu hen. Jiho ngailutna. Pasal hon jiho ngailutna. Numei hon pasal ho koma kinemkhetna, kipehna, kijabolna. Hiche hi, hiche kipehtu hi, hi nupa hinkho ahung pahdohna dinga gelkhoh ding pen ahi. Kichenna tamtah a chu tilkouna thu akisei tengle, mou hon abol ding bep u asei jiu. Kei chu kasei tengle, moupa hon jong abol ding u hi kaha sei thim ji. Hiche chu angai. Anumei bep hilouvin, ajipa hin lang, ajinu hin lang, hiche akingailut tona uva, kijabol tona u, hiche hi angaise. Hitobang hinkhoa, nupa hinkho hin mandoh hin, Pathen phattheibohna achang uve. Hiche chu tunia inneipi le inneipu ho hinkho jong kagel tengle hiche chu hidingin katahsan. Hiche bana chun, mihing insung itiu hi ivet tengle, insung khat a cheng neo laiya pat a insung khat a chengkhom ho jong chu, ji le cha ihung neuvin, nangho keiho ikitiuvin, ihung kikhen kit. Hitobang chun, itia ichenkhom ngaipi lou ji inei in, iji toh chun eia, i-in iti kit uvin. Isopi ho, ipenpi ho chu achom in ikoi uvin. Hiche Pathen in mihing hinkho asem dan mong mong ahi. Hiche jeh chun mi chom chom kikaikhom hih jiuvin insung kitoh tah a umkhom, Job chate ho tobanga kitoh tah a umkhom hi, insung hi, adeh in eigam a hin kitam lou ahi. Insung abangin, setni phatni ho a chun asopiu ho hung akilang umlou. Kihoutoh theilou, insung kihoutoh theilou, ucha kihoutoh theilou, pacha kihoutoh theilou jong tamtah igamsung uvin i-um. Hiche ho hi ipi ham itile, mihing ihina thudol a, kihetthem louna, kinemkhetna umlouva, ihinkho iman tengule, hitobang kihetthem louna hi hung um ji ahi. Job in achate ho jouse, insung mi ho jouse, ji le cha neiset nung uva jong, hitia ahuikhom jing thei dan pa ivet tengle, Job hi pachat aum lheh jeng. Tunia inneitu Upa Holthang te nupan jong, achateu mun chom chom a um hile jong, hitia kaikhom a, hitobang phat amanpi thei u hi kagel tengle, lunglhai um kasa in, kipapi jong um kasa e. Athusim ingai uvin, Pathen phattheibohna hi chang ding mong ahi ti hi lungthim in igel in, nu le pan ahin kithopina jeh u ahi ti hi hetmil lou dingin dei um kasa e. Hiche jeh chun pa ho ahinau thudol, adol a jabol dan jong ithibu ngai intin, nu ho anu ahina dol uva ija them u jong ngai intin. Hiche ho jouse jong chu Job chate hin athibu hi dinga kaginchat ahi. A Bible a vang chu khutin abol in, itin aum uvin ti imacha vang akisei ahin, ahinla, Job in a insung akaikhom dan ivet tengle, insung nomtah chu hiding mong chu ahi. Hitobang insung hi igam a hin tamtalou ahi. Hitobang insung hi, hiche insung a hin imu uvin iheu. Hiche jeh chun Pathen min ithangvah uve. Hiche jeh chun ihinkho, hiche leiset ihinkho uva hin, nu le pa, pa toh chate kikal, nu toh chate kikal, ji le ji kikal ti ho hi, mi Bible in asei dan tobanga hinkho kijatoh a, kingailutoh a hinkho iman u hi, eiho a dinga anom bep hilouvin, Pathen phatthei ibohna diuva lampi ahi. Chujeh chun tuni hin, taona phat iman masang uvin, chomcha a kaga seinom chu hiche hi. Pathen phattheibohna achan nau hin ikipapi lheh jeng uve. Mabana jong Pathen phattheibohna chang jom jing uhen lang, Pathen in a insung mi ho jouse, akoi koi hen lang, anatohna mun chet uva, aumna mun chet uva, aji achate ho hihen lang, Pathen in phattheiboh hen lang, Pathen in umpi jing leu hen ti hi ideisahna iga phondoh intin, Pathen a ma-anga taona ga mang kanom e. Upa Holthang te nupa hi um ham? Chulai hin nei hung dinpi uvin lang. Nani uvin hiche lai hin hung ding uvin lang na. Oh, bon uvin na. Bon in nei hung dinpi ti, hiche lai hin na. Pathen manga taona mang u hitin. Vana um ka Pau Pathen, tuni hin hitobanga program gon Upa Holthang le insung mi hon nangma henga kipah thuseina program gung thei a, lolhing thei a nangman phattheina bohna jal in amasan na koma kipah thu kahung sei uve. A insung thusim ho kaja uvin, atil a pat a nanga dinga na kipehna ho jouse, chate ho bana mi chaga genthei ho ana kithopina ho le na gama missionary dinga mi training ana pehna ho toh na vetkolna ho jouse jong, tuni hin kaja ngailou jong tamtah kaja uve. Hitobanga kina kipehna ho jouse jal uva nangin phatthei bohna na chansah a, tunia insung lolhing tah a nangman phatthei na boh a, insung mi ho, loi ho, a kokhoma hitobang phat mang thei a, bol thei a, gong thei a nangman na umpi jeh in, Pakai na henga kipah thu avel in kahin sei uve. Tunia phatthei bohna achan u hi kipah um kasa lheh jeng uve. Ahinla Pakai, kahinkho maban itobang um ding ham ti vang kahepouve. Hiche jeh chun mabana ding jongin na phatthei bohna amaho insunga dingin tuni hin kahin taovin ahi. Amaho te nupa jong ahinkho nangman avel in phatthei bouvin lang, kum upa lang ahung hiuvin ahinla nangman damtheina pen lang, hatna pen lang, chitna pen lang, a insung hi lang, chate ho jouse hihen lang, nangma koma ahin puikhom uva, nangma koma ahin taopi uva, nangma nahung thu taona ho jouse chu nangin donbut in lang, Pakai na phatthei bohna avel in na chansah dingin amaho te nupa jong na ma-anga kahin kunpi uvin ahi. Hiche bana chun achate ho jouse Pakai nangman nahe in, hiche lai muna um jong aum uvin, US langa um jong aum uvin, Pakai nangman abonchauvin nahe in, anatohna chet uva lolhinna napeh in, abang sepai officer ahiuvin, abang medical officer ahiuvin, abang chu school vekol ahiuvin, abang chu bank officer jong ahiuvin, Pakai, hitobang lolhinna napeh ho jouse hi avel in na koma kipah thu kasei uve. Amaho deisahna jal a, amaho thasanga nama kahung kun ahin, Pakai nangman kataona imacha hile jong nangin neingaipeh a, hiche insunga na phatthei bohna avel a na chansah a, mabana damtheina toh, hatna toh, lolhinna napeh jom peh dingin hiche insung hi na koma kahin lan un ahi. Nangman thupina changin lang, na phatthei bohna le na deisahna hiche insung mi ho a hung hi jom peh dingin, alungset a thisan a hin lang Pakai Jesu Christ mina katao u ahi. Amen. Hello. Kipa umin, Minister pa, kin thempu pa konin kin loupi ho chayam tah jeh in Pathen thangvah uvin. Tu hi vahchoi la khat na ngai diu ahin. Nu Nemboi in vahchoi la in sahpeh diu ahin. Aman ahin sah jou teng chule pute phat hung hi ding ahitan ahi. Pute phat na hi, Pu Chongthangvan ahin, Pu Letjang, hilai haosapu in jom intin. Ama kichai teng le hin, thusei um talou a, na bol ding ding chu, nabol jing diu ahin. Ajeh chu laiya min chong lou, langa sakha uva pon um ho jong tampi kamun na. Thu isei soh kai la boi ding ahi na. Hia chu senior citizen, Upa Paokholun, Reverend Hempu thuphon ahin, insung chanu te ahin, Upa Nuvei Kholam nu lam ho ahin, aban le Kanan Veng insung mite ahin, Pastor Thangsei ahin, Mangboi loi ho ahin, chule Nu Nengkim Guite ahin. Hiva kijih lou, adang ho jong aban ban cha nahung diu ahin na. Tua hi, vahchoi la hi, Nu Nemboi Khongsai in vahchoi la isahpi diu ahin. Ama hung jing laiyin, tua Mangboi le Houning, chule Lalboi le Ningcha bana, Khaiminlin le Ningling, lai khun kigol uvin lang. Lasa ding Nu Nemboi jong hung intin, keihon jong lasa sunga chu, nangho jong nin dinpi uvin lang, kipa thil kabol thei jong la hin bol nge ti chu kangaidan ahi. Phat masa hi jong kapa hin, naote ni, Ningcha le Lalboi kin a chun, lasa dingin eikou un ahile, insunga dinga ama hi kachanu ahi atin ahile, mi khat ani hi alungdong in eidong dong jiuvin. Iti nang Haokip hi a, Mate insunga chanu a napan ham eiti jiuvin, eilungdon kei jiuvin, abangin Mate chanu jong in ahisah jiuvin. Ahinai a ngailutna jal a kanu le kapa hin hilai hi tahsa le lhagao a kakhanletna mun ahilou le kathemjilna mun ahi jeh a hi ngailutna neitah hi, chanu a eina sim lhon ahi ti hin, khat khat koma chun kana hilchen jiji in. Tuni hin kakipah mama jingin, hilai insunga hin nopna, kipana nikho ho jouse le hin, nu le pa hin geldohna einei jing lhonin, mabana hi ipi hung ti ding ham vang chu kahepoi. U Mangboi phat hung hi intin, chule kei dinga jong kanu neo ahin, Doctor Ningcha hi nu le kapan ahin deilhen mama, hinkhoa Pathen phattheina ichanna ho, na phattheina abanchan simin ti la hi kahin sahdoh ding ahi. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito ana lunglhah e, na phattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate, na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai jingna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put dinga kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai jingna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidangsan nate. Mi sum nei sel nei Thilbol cheng chu kidang san nate. Pakai simna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Kipa me, Nu Nemboi Khongsai, vahchoi la ngaitah eisahpeh jiuvin, achunga kipa thu seiuvin. I program abanna chal kit tau hitin, tuhin Pute phat, Pu Chongthang, ama ana kou tin, ama houlimna ana chai chai le, abanin Pu Letjang Lai Khotol Haosapu ana chompai dingin kahin hetsah e. Mipi ho hiuvin, adeh deh a. Tuni, Lheidei Chong nu le pa in kipapina, chate, moute, tute ho dinga maicham asemna nikho kin thempu a eipanpi u Reverend Pu ahi, chule aloi ho ahiuvin. Ahile abana Pastor ho, Reverend ho, chule Khotol Haosapu, chule houbung lamkai, Deacon Board ho. Sa le lang kikhop min neite ho ahin, pute le ho nahiuvin. Chule angailou kikhop mi jouse ho. Iti tabang phat pha le phat loi kitup ta. Inaote ituten anei jal a din theina phat hoitah kamu thei jeh in phat masa in Pathen kahin thangvah e. Kakipah in tuni nikho thil ho jouse hung solona kiti hi insunga jua Reverend Pun asei toh kilhonna insunga chate hon anu le apa thu angai jeh uva, hiti tabang dinmun hi chang thei uve tin kamu nai le, achate ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin phong kit in, achate hon anu le apa lungset a, amoute ho, atute hon jong aji thu angai uva, aji hon abol bang uva, anu le apa angai jeh uva, aja jeh uva, iti tabang phat ho hi amu u ahi. Ti hi kamu nai le, avel vel in, amoute, atute ho chunga jong kipa thu kahin phong kit e. Pathen phattheibohna lentah, tuni nikho, ichen sunga chan theina ho hi tamtah. Inneipu jong asei tan, Reverend Pu jong asei in, ken jong chang khat chang ni kasei nom e. Keiho hi, kanu hi, kapau hi Khatlim ahin, Manchung ahin. Kanu hi Lamvah Lhungdim ahin. Ama chate hi pasal nga kahiuvin, numei thum ahin. Hiche pasal nga lah a chun atate ho, atapen chu numei ahin, Veijalam Limseinu chu ahi. Abana chu Reverend Houthong, tun jong ahing nalai, abana Houthong ahin, tuin kanao lhumpen pau, Houbuseihang in. Chule ama noiya numei khat kanei kit nalai uvin, ahung pon Guwahati a um in, amaho jouse jong in jai ana le, isopi khat, ipenkhompi khat, ichan geiya phattheibohna achanna pau ahet lou uva ahile, kipah soh kei ahiuvin, ahinla, kin le rong ahilou le gamvang lai hi chun ahung tho tapouvin, kei sanga amaho hin hiti tabang kin hi lai hen ahile, ngai jong ngai ding, kipa um ding ahin, ken kan lah ding ahitan. Tuna hiti tabang phattheibohna lentah ichan nau hi, kagel a kahile, mi tamtah in jong hetlou mai thei u ahin, Hoipu Hothang katiuvin, ama hi Loikhei a kona gollhang a hung ahin. Aman aneo laiya school akaina aumchan asei jongle mi abang khat lhisoh ahi. Chong chu kisei la tan tin. Abana ken kan sei nom pa chu, Tengnoupal a Mate ho lah a lekha them pen ahi tia hi, Tengnoupal a High School, Chandel District a aphu uva hi headmaster a kou le, akhosunga konin an noro tauve. Abana Kallet keiho Mongnoi kiti muna jachat toh jum toh thon school khat bol nge ati. Ahile school an bol nge le josanga sei. School umna dinga gosah la cheu le, kate chu atiu thinggai bol ho Tangkhul ho khat in anaopa kaplih pi kit in alukhompi pa. Ahile agenthei dan chu kasei, chomcha kan sei ding ahi. Ahile ama toh school abol u le, aphunggol in a, aupa a koi Jangkhoyang kiti subedar khat in school abolsah na ahile, aphat lou achang lou in, hiche pa ma chu an nolo kit tan. Ahile, keiho, kei noiya tua Veikholam aloinu hi toh kicheng ahitan. Agom gom a kan sei ding ahi. Akichen phat a hi, keiho chun inaonu jipa hi a chu la kipeilou thei talou. Ahile, hoi pu kham khat bol to, government kham, thingva, nahetna dinga themkhat kan sei. Hiche laitah a, hichan geiya, agenthei lai lhon chu kagel a ahile, tuni hin hiti tobang phat hi um inte ti jong kaginchat ahipon, ken jong kagincha pon, aman jong gincha pon tin. Hitia chu genthei le hesoh tah a, athengsan kisei le chulai tah chu, mi thohhat Pathen he, ahilhon na na jo lhon ahi. Hiche ahe ding hi, lheinei jongle, lheinei jongle upa Mangboi, amani hem ni tin anaote le pon tin. Agenthei dan u chu, athengsan kisei le, keihon jong themlou kanei vet ji ahi. Ahile, atubanga agenthei dan vanga chu Pathen la lou ahi. Ahile houbung langa lamkai na pangin, Mongnoi houin ahilou, Belen Kola, Ngola town a kiti jong khu, lheinei jong pa, Chongpi pan ahin podoh ahin, chule fasting prayer kiti jong ama podoh ahin, chule prayer kiti jong ama podoh ahin. Ama school chu ahin simin ahung khang tan, ahile Naga hon ahin dem tan, ahile gal ahin bol uvin. Tua keiho langa khu nangho lang kathei poi. Naga le Kuki gal a lamkai, aboncha kei Ideal School chapang. Naga la sese Naga lam a lamkai a. Kuki sese Kuki la lamkai a. Ama school chapang mi ve. Ama school chapang le chapang chu kinai. Naga Kuki kati. Tun jong Thongsei ti ho, chule Armstrong kiti ho, lamkai ho, aboncha kei a. Ama school chapang mi ve. Ichan geiya, Tengnoupal Chandel District, khu musah khu, oi pu ho thang hi. Tua, themcha khat kei chapan jong, tuni chan geiya, London a, doctor simna, Khailam simna, Ideal School a kipan mi ve. Maring langa jong ichan geiya ho. Hiche tobang ho chu, a-engset phat uva, Naga ho hin ama hi, itobang lou ren gu le keiho cheng se hin. Nathi sang nahin na pha jo e, kiti le. Pathen in, ahin sol bang a langa jong, ama ahung um khat, ahung chen kal se. Tila kei neo lai jong, Tuibong phei hi. Tuti tah a mi umlou lai, ama hung chen a kon in ahung kiven nai le. Belen Kol jong chu, tua in sang khat sang ni kaphah lou khu. Ama school a kai a, a school chapang en hon pe a ho chu cheng le nei uvin. Tu hun Belen Kol jong khu ama, mi helou hepon tin kei he kahin, ama jeh a khu Belen vel khu eimi ho. Tua khu in sang khat sang ni um kahi uvin. Ti hi kasei lou nom, hiche kah kaseina hi, lheinei chom nu le pan. Genthei tah hinkho man thona Pathen lhalou bia man pa, aga chu. Tuna hi in boi tin, amani chunga kipa thu kasei, Pathen min, amani chunga kipa thu kasei kit e. Hiti hi a chu chan, geiya genthei tah a, tute ho neiyuvin, moute ho neiyuvin. Nangho phatthei boh channa dinga hi, nanu le napan gentheina le hahsatna tamtah atoh a Pathen. Tulet tah hinkho aman lou jel, aman lhon jeh a chu, tuna nangho sap lengkai nahi. Ken keiho lah kasei nahi, maicham ahilou le birthday bol diu a. Nanu le napa in dinmun chan gei napha masang uva hi, kanu le kapa kapha ta ti uvin kati. Kahetdoh khat amin, ka upa khat amin, ama chun kapa neo te cha khat. Lekha hasim asim ahile, postmaster a kaidoh an. Keiho khang a postmaster kaidoh chu, atou tou na, ache che na, min tou na pi ahi ta. Kapa sangin phut makhai kaching ta ti le. Ajo na te na hang mol doh an, jili an ko in. Athin lam ni ti lo ahi ta. Hia chu, tuna jong, tute hon hetdoh ding khat u chu, Mangmoi ahin. Lilin nahin, chule Lalboi nahin, nangho nahet ding ahi. Nanu le napan, nangho tabang nacha nanei uva, dinmun nanei a, amou jong doctor toh, lekha them tahtah nanei phat le chun kapa, kanu, kapha ta nati lou ahi. Tuhin kanu kapa ta, kapa, kapa ti ahi. Seikhel u tin jeh u le chun, apon ti tia kasei lou na hin. Pathen in phatthei naboh uvin tin, eina jong nu le pa hin, chule achate ho hin, amoute ho hin. Ti chun Pathen phattheibohna lentah ichan nom ahile, eiman phattheibohna kihol ding ahi. Eina jong pan, keiho si imacha kahipouvin, kakingolsah uvin, ahinla kapute tiuvin tuni chan in ijah uvin. Lheineichong nu le pa, Lheineichong nu, Lheineichong Oipo Holthang pate ho, ute ho, aja soh kei uvin. Ahile, tun hiti tabang dinmun in an pha uvin, ivet ahile, kiphatseina lou bai ti tabang, mun theng ni, mun loupi ni tah, kipa ni lentah a, kei jong kadin thei in, kakipah in, amani chunga kakipana vetsahna dingin, achate ni chu nangho jouse nasilpeh tauvin ken, khat jong kasopinu ahin, khat jong kasopipa, kasopinu jipa ahin. Amani a kona iti tabang phattheiboh lentah ichanna pau hi. Ahile la Pathen phattheibohna ichan theina dingin, katute ho, nang kamoute ho le, nanu le napa jathem in nang hiu le chin. Nanu le napa lungset uvin nang, khankho themtah in hinkho mang u le chin. Tuni nanu le napan abolsa nahon nanol diu ahin. Itam khat a, keiho langa mi ngol abang khat in lekha BA sim le kapa kakhokhel tai, kanu kakhokhel tai ti thuchang pa hi nakam in seidoh hih u le chin. Nalunga nagel ni niu le, nangho khanga kichai ding nachaten, nanu le napa dinmun loi an pha tho lou ding ahi. Ti hi tute ho koma vailhahna kasei nom in tin. Tun Pathen phattheibohna achanna lhon vetsahnan keiman pon khat, Oipu Holthang le Oipi Veivolam pon khat thakhat a kahin silpeh ding. Kei pumpum a photo ahin kap diu ahi. Kipana insung maicham. I Holthang le U Veikholom a kona chate sempina aumna chunga Pathen in phat pha eipeh jiuvin, Pathen thangvah in umhen lang. Keima hi nahung kisei inge katin. Holthang hi tunia tute ti mai tang katin, phatthei achanna hi pute Pathen ahet ji ahi ti kaseidoh nom in ahi. Tunin kagang u Letkhokhai le kaneo Chinkholhei cha hi pasal thum ahiuvin, numei nga ahiuvin. Hiche lai lah a chun ka vet nai le ka tuteu hi phatthei achang soh kei uve kati nom in ahi. Ajeh chu doctor jong aum uve. Chule bank a jong aum uvin, army a jong aum uvin. Chule medical langa jong aum uve. Hiche hi ka niu le ka gang u Pathen phatthei abohna ga chu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Chule tunia kadin lona hi, tunia hi kei hi seita mai leng, ka u Holthang te penna chat chu kahi deh poi. Ahivangin, ama hin pute jaji athemin, apenna alungban te ding chat chu kahi lou vangin ama hin, He pu, atin. Tun chapang kahi vang chun He pu itin. Tu jingkah jong chun ahungin, dukan a hungin, He pu, nahung lou ahile, natute phatthei nahung boh lou ahile, kanop lou ding, kalhase ding, ati. Kagel in, chapang kahi vang chun, hichan gei a hung sei jeh chun kei jong hung kahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Hichun tuni hin, chate lolhinna hi Kimthempu pan asei tan, chule phat hinlou ho jousen sei tan. Avel a sei ding chu ahi. Hijongle, tunia ka u Holthang le ka u Veikholam Pathen ahet jeh hon ahi ti kaseidoh nom in ahi. Chule, Pathen thusei minthang Billy Graham aji nei ni hin ajinu koma, kei kaluhan teng le, nang nakinemkhe ding, nang naluhan teng kei kakinemkhe ding ti hi athupi in asei in ahi. Ti hi kaja in. Hiche tobanga chu amanin asei uva, ipu pa uvin asei banga chu, insung genthei hahsatna koima hi nomsa tah a inchense um kim deh pon. Hia chu kilungtoh tah le kinemkhe a kingailutna chu insung ahin sem un a. Ahin sem nuna chate tute ho hin anu apa ajabol athu angai jeh uva tunia lolhing u ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hichun chate le tute alolhinna hi amaho lolhing ahipoi ti kaseidoh nom in ahi. Tunia hi major um uvin, bank manager um tauvin, doctor um uvin. MA BA chai ngen ahi, atu amou te ho. Ahivang nalolhin nau hi nangho a ahipoi ti kaseidoh nom in ahi. Ipi jeh ham itile lolhinna chu nanu napa ahi nalai. Nanu napa ga chu nahi nalai uvin ahi. Nangho lolhinna diu chu, eiho ilolhinna diu chu ichate uva hung keh ding nalai ti kaseidoh nom in ahi. Hia tunia hi nanu napan iti napui khang a nangma officer nahung hi ham? Itile mi vetjui thei, itile mi kihilna thei insung chu nanu napan ahin so ham ti chu nangman jong tunia nanu napa khut ni chut chu nachut ding ahi ti hi tute koma kaseidoh nom ahi. Hichun, hijeh chun tunia hi tamtah seilouvin, kakipana jal in, chate lolhinna, amanin maicham asempeh jal in, alolhin nau. Mangboi ahin, Lelen ahin, chule Ningcha ahin, Lalboi ahin. Lalboi jong amo um ahi deh pon, chate jouse alolhing e tia ilah diu ahi. Hichun tunia alolhing ho hi, nu le pa jal ahi chun ken jong kipana jal in, anu le apa, ka u teni pon hi silpeh inge katin, hichu kei phat chaina hung hi ding ahi. Hiche amani hung ding tah intin, tute hon nopmo nasah lou diu, nu le pa jal a ilolhin u ahi jeh chun amani pon hin silpeh inge kati, no khel in. Kim la la jing ding ta chu. Kipa umin. Lai katou le nisa behseh langa kaga tou hin dan kasuhkeh le nei ngaidam diu ahi mai e. Kaseinom chu phat thum hi mi atam e. Chulanga khun Thil keu jong tampi um e, in nei tia ding in na. Hichong khu an bol diu ahi, thil pha bol diu ahi. Koi koi chat ding vang chu ka he pon. Atah tah. Hia chu i nop chi si vai le, program hi a closing hi boi ding ahi na. Hia chu koima lunghang pou tin, phat hin thum ho jouse ka din jing ding, nahon phat na kilo diu. Asei lou, ka sei lou a lai thei mong mong lou ti chu lai chang kam ka kam ni sei le. Quiet ru, quiet ru, quiet ru. Quiet ru. Seniority um ahi. Ei ong le, Upa Pui ching chalai jep min le. Ama sanga senior ho an kho kal kit tan. Ei ong le piu tin. Phat chomcha cha lau te ti chu kan sei lou nom e o. Ale, tua hi, Upa Pui nan lai le, aban le senior citizen sim ho chu number one ni vin tua na pan doi ahi tai. Kipa me. Kipa ni ni khoi ji chun chang khat beh sei lou va, ima kibol thei lou hi. I het them deu chu. Ahi ni saupi kisei lou dei. I gilkel a sa neh ding jong hi la nga hi kinga la lei a chu. Kipa me, Upa Holthang le api vei lam uvin. Chate lolhinna le insung lolhinna maicham asem hi. Keiho jong nasatah ka kipapi uve. Kipapina chu tunin thu tamtah sei leng. Conduct pan hung kaidoh ding ahi. Keiho, keini hi Mongken tol kon ka hon e. Mongken hi kho thang, thang ting pang lam pe a. Genthei tah a. ABC sim lou, saro, sara sim a genthei kana hon e. Tunin aman kipana amu, keiho ka kipapi ding sah ni. Adeh in ama nao noi tah a nu chu, kei loinu ahi kit ni. Tunin Pathen jal in kei jong ka chang ka hung pon. Ka mou te kan pui in, ka nu jong kan pui in. Amaho hin thil khat cheh pe leu, masapen in, apu le api uva kona chate phattheiboh u ahi chun, ka mounu atah pet hi ni hung in tin hilanga, aman thil hon chai in tin abana, Ningmonching hung in tin abana, Rebek hung in tin abana, ka mou asonnu Bebem hung in tin lang hung kigol uvin tin, ken abol diu kan seipeh ding hung le pa amen. Ai, phalsa chanu te. Hung che u vo. Hung lo lo. Hung ta. Hung ta. Amasapen a, apu le apiu jal a hi Pathen in phattheiboh ahi a chu. Ka mounu alen pen apu le apiu hi pu nan silpeh ding ahi. Khut beng u te, kipah e. Abana, Mamang te ho hung in tin. Lim kilahna ding chu, malang chu ot jep ven lang. Ka mounu chu thilpeh dan chu themkhat. Ka chapa anina. Pa. Jia a chu ka mou. Na. Abana. Abana teni, doctor teni hung in tin. Rebek ngin, pu nan silpeh ding ahi. Ka chapa neo pen pa ji ka mou ahi. Ken jong ka mou te kan so ahi. Amaho product na a kona. Chule, aneo teni hung in tin. Ka mou sonnu, Bebem in, pu nan silpeh ding ahi. Langa vo, langa vo, lim pa, lim kilahna thei ding a kon. Lim yon la vo. Ka kipah uve, kita chu tate. Abanin senior citizenship. Senior citizenship. Keihon jong pate in ngailutna jal a chanute eihol jal uvin, kanei khamkham uvin, paisa kahin dong uvin, chi kipa thilpeh a kahin peh diu ahin, akop kop ma chu kahin minphah lou diu tan, kanu le kapa in hung sanpeh u kipa. Kigol hoi tau, kigol hoi tau, lim la chu phaten bol vang thu la, na kiseisah nom pouvin. Agol be chu kigol hoi uvin lang thu chu na kiha seisah da ta ta. Chu ma hi ve mo hi. Abana hi nu Veikholam nu lam ho ahi. Kuki Senior Citizen Welfare Forum Churachandpur Main jana salam kahin peuve. Member jouse lungset tah in tin, i chairman pau le i chairman nu jong ihung dinpi u kipa um inte. Kuki Senior Citizen Welfare Forum in tohgon tamtah inei lai in het ding pen chu old age home tuin sah ding kitiuvin tuin ijat ham tin het kisadoh in, ama leadership na noi ahi jeh in, aphatna jeh in, achunga kipa thu seiu ahi. Hijeh chun tuni nikho a hin, vel tamtah te ho, mi tamtah te ho a dinga, kipana le hahsatna to jing lai, Churachandpur a pat a Molnom, Tuibong a pat a, Tulen chan a accident aum jing lai in, Prozone accident ti ana sem uvin, hiche jouse a jong chun, ima jouse kitah in, hiche a kon in Pathen in ivengbit in, igamsung uva lungset tah in, senior citizen member jouse lungset tah in hilang hung le, hung jon dingin kahin kou ve. B Phaicham Haosapu Pu Thangjang hin tin, hijeh chun a leadership pohna ho jouse a hin tunin kakipapi uvin, tunia maicham asem nan ti kaga sei. Kigol hoi uvin lang, lim phaten kila vo, kigol hoi vo. Hin silpeh le kipa um inte. Hoi deu kigol vo. Langa kigol dau vo. Eiho thakhel in aum khamkham in sil ute. Chukit le hiche hi keima Khailet Joint Secretary Kuki Senior Citizen Welfare Forum le a insung min ahin silpeh uvin. Keiho family jong kahin silpeh diu ahi. Kanu in silpeh hen o. Ama hi nungah Hathinghoi nu le pa hi. Kakipah uve. Phat na man them jiuvin nachunga kipa thu kisei e. Abana hi insung chanute, insung chanute, abana nei kigong dingin nu Veikholam nu lam ho. Khat thil khat kan pe nom u hin. Thu ha sei ding ka kiphat lam pen ta. Ding pe pe hanu. Ba mana chal de. Abana hi Reverend Hempu abepau hin thuphon nom kanei tin be khat nei a chu ipi ham ipi a dinga kipa thu phondoh mai thei phat piu te. Abana nei kigong dingin S Kanan Veng Mate insung. Hon ni khat chu mipite ho hi tuhin mi hi akai, ti chu akai lam thim khat na um doh u tan. Hijongle hitam lai pet uva kasei nom chu, koi tabang junsu nom, junsu nam vale chu a building rong kinu le rong kinu lou, akikah lai tah khun che uvin lang. Cha khun, ti chu urinal aumin, aban kit a toilet aume. Chu kahin seipeh uvin ti chule, tuni nilhah va, achaina a, mipi chungchang thu a, kipana khat sei ding kati a le. Bepa, Janglun nom jin a jo la man chilang chun kisei tante. Chule kin ata kahin seidoh nom pen chu. Sama David in Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tabang hiding ahi. Ati bang bangin tun benu le bepa chunga hin amani Pakai a kingai jin, chate jalin mi jousen Zion molsang banga ina mu i kipanau tuni subulhit ni khat ahi jeh in kakipah uve ti kei le ka insung miten, abepa insung mite hin, tuni hin kanu vin pon hin choi intin ahithei le, gel damdang in ana gel pou din nampon khat hi, nampon hi athum uvin khat cheh hin silpeh uvin katin, hichu kei phat achaina ding tai. Anan nan nan kigol uvin lang. Lim chu hoi deu kikap uvin lang. Kanan Veng Mate insung. Koi? Ka kipah e, hita kipana, thuseina kahin doh thei jin kasei nom pen chu. Ta upanu le upapa, amani a kona chate ho lolhin theina, Hiche chu ka kipa, keiho jong ka kipa uve tia thilpeh neo khat kahin pe u ahin. Jongle amaho chu Pathen in phatthei boh din mabana hin mapui in tin sanga pha jong lou jong mapui in tin. Athil vang chu ahung konna anu le apa ho hi kahin pe diu ahi. Abana hi Pastor Thangsei akitin ama achingin akiboldoh tan ama mun ahin Mate nute taokhom ho in program kanei uve ati jin mo phat piu te. Hallelujah. Happy and hallelujah. Hallelujah. Tuni Mate insung nute taokhom ho in Pakai anga na kithum le na kitao tao na e. Lolhinna loupi tah kimu jin. Chang khat chang ni seilou mo pi thei thil ahi hin. Athil thupin thupi hijongle tuna hi Pathen phattheibohna Pakai dinga dan thuma chonte chu anunnom ahi koi koi jongle. Ti Bible asei pa hi ti insunga hi guilhung ahi jeh ahi. Nute taokhom a kipapina a thil neocha kahin pe diu ahi. Abana hi Upa Jangkholun. Kei hung ding mei kating, kabepa kino behseh kiphat lam um in. Ahivang kei chu ina hetthem dingin katahsan. Tuni nikho Pathen in hitobang nikho loupi, nikho pha phat pha eipeh jal un Pathen thangvahna eipeh masa uvin. Ajouvin Jairus pu ka u in ahin seiyin, achate hi kei sanga len jong ahin, lal jong ahin ahitai ati. Kei kanom pon ajeh chu officer ho jong, officer, achate officer jong ama hi double officer, major jong double major ahi kati nom in ajeh chu. Hitobang minu mipa ijat ham khat in chate chunga hi chate semna hi lolhing jou akimu, akium jou pon, chate hi chan chan a hinkho kha da hin semdoh jou akium pon. Tuni hin loupi kasa mama in ka u teni hi. Hijeh chun chate ho jou jong nu le pa thu angai jal uva amaho jong lolhinna chang u ahin, adehset in anu le pa chunga hin kakipana loupi kasa in, amani chunga kakipana kahin phongin, chang khat chang ni chang kasei lou ding kakipana chu kanop lou jeh a kahung dingdoh ahin, ipi hijongle ka u Jairus pu khat beh hung dingdoh masa hen lang. Na din dan u kivet to vel lang akilem lem dingin ding vo. Lip kila ding hisah min. Abanin Ningcha chanu. Bana Hetli. Kilon ta, lim kilon ta. Pata. Te ja. Bana Hetli te. Ai, lim kilon ta, lim kilon ta. Na chai tam. Sit ta, sit ta, na nop ta, sit ta. Kom na che. Pathen in anu le apa jong damsotna pe hen lang, achate asemdohna ban hon a, atute jouse jong hin semdoh dingin phatthei boh cheh tauhen. Abana hin, Nu Nengkim, Doctor Nengchanu. Keiho jong alou thei lou. Min, nidang a chu hitia thil kamo kamo pi hi tampi um, kakiphat lam tah beh ji hin. Tuni chu alou thei lou va phat chomkhat beh kaman ding kanom in. Ajeh chu, Pathen in aphatna ho hibang imusah ho jal hin, insung mite keu hilouvin agache khom ho jong damna inei uva, iche khom thei jeh uvin ibonchau chunga Pakai phatna ho jeh in Pa Pathen chunga kipa thu kahin sei masapen e. Keiho tuni kachanga kahung na hi, kapau hi, Sita khomite ho, houbung mite hon, M Songgel Church Committee ho ahin ngaisah jeh uvin, amaho hi tu jingkah pung 4 in ache tauvin ahung kile diu ahi jeh in. Nang nana che ding, athum uva, akop kop uva, athum uva pon nana silpeh diu ahi, ati jeh a kapauvin in ngansi a kei kahung ahi jeh in. Hijong kisei lou thei kahipon, hijeh a chu kahung din ahin. Achule, kachapa le kamounu hi, kabe ten jong hilai insunga kitong tabang bang, a ucha thum uva service anei u. Hiche chu tunia hi, bong jong bocha jong katha uva nomtah a kabol diu chu, kalhah thei lou ding phat na hi kabenu jong hin nom asah lou va. Janhi a phone kabol lai le, achaina langa chu alah nom thim lou hitan. Hijongle alou thei lou va kei chu kache tei ding ahi, anom mo nasa hih in ichapa le imounu toh ana kitho tan ta kahin dalhah ahi jeh in. Hiche jouse hi kapauvin in ngansi ahi jeh a chu seilou thei kahi lou jeh a kahung dindoh ahi e. Kakipah e, ka u teni Pathen in phatthei boh hon a. Naote ho jouse jong phatthei boh achan u hi. Amani taona ga jong ahin, Pa Pathen, eipe pau hi avel avel in thangvahna ipeuvin ahi e. Hiche chu amaho ucha changse chu hi ken hin silpeh ing ting. Lim jong hung kila vinge, kakipah e. Langa na pel pel in hung diu vo ban ban e, jet langa chu pasal ding ding hi ana. Ati e di. Kikhin mat jep vo, lim hoi ponte. Kipa umin, tun abanin, Pa Khaijamang loi ho ti chu a classmate ho hi mai thei na. Amaho ana kou tin, aban teng le Nu Nengkimgui te kiti hi. Aman ana lah pai pai ding ahi. Nengkimgui te. Pon hin silpi jeng thei chu ahin, hijongle phat chomkhat hin lang katin. Ama loi te keu kahi pouve. Hiche lai school hung kiphudoh a first batch ho kahiuve. Pathen phattheibohna jal chun kum 26 tukum hi kalhin nau hi, class 10 a kipat a. Janhi a chu reunion kamang uvin. Hiche chun sat le lhang, East, West, North, South India, Pathen phattheiboh chang puma um jouse kahung kisuhto uva, tunia hi ama program toh hin hung kitoh kha, kahung jao kha u hin. Keiho jouse kavangpha uvin. Ipi hile, tuni hin Doctor Khaijamang kum 26 sunga apanlahna, ijakai ho alolhin theina kipana maicham Pu Holthang ama le insung miten ahin bolna chung uva hin, 1995 first batch ho mipi lah a um jouse, ama le, ama lang uva hung uvin lang, ama ponsen kha gasilpi uvin. Haosa seh seh ponsen akisilpi ana hin. Tunia keiho lah a dinga hi exemplary khat ahi jeh hin, keihon jong ponsen kha kahin silpi nom uve. Kakipah e. A inneipi jong hung dingdoh hen o. Lim kila vo. Abana Nu Nengkim Guite. Kipa umin tuni in, ka naote lolhinna te ho hi, eima hatna hipon Pathen thupina le Pathen loupina ahi ti kahet jeh in avelin Pathen kathangvah in ahin, thu tampi jong chu seipong katin. Naoten lolhinna anei hi nu le pa a kipat ahilouleh naote jong thuman jeh ahi, Pathen thei jeh ahi ti hi Pathen hi lhasam louva igeldoh jing diuva kahin tepna nom u ahin keima tuni in tuin, kamounu toh pon hin silpeh ing katin. Kanu le kapa jong hung dingin lang nabonchauvin hung kibol vo. Among kichai le Pu Hensei Leijang khopi haosapa. Lim kila vo, lim kila vo, akisei vang, kiha no pe sei vo. Jole. Lim kikap vo, lim kikap vo. Nangho ding den pai pai vo. Conductor pan ding den pai le ti ven ni. Ding den pai vo. Ei khat, kaloinu le kamounu jong hung lhon in lang. Na ding den pai pai vo. Ti ding tari vo. Tunia kipana maicham hi akhatna Pathen a kon e. Abana insunga, Upa Holthang le aloinu a kon ahin. Hin silpeh lhon lang tilanga anu le apa Pathen thu lah a kisilpeh phalou ding ahin tunia. Anina amani silpeh lhon lang ban ban in pon kahin silpeh lhon u. Keiho jong tuni Saitua ka upa u Jinu Chinlhing song kido ahi. Ka kihop to mo vin tuin kal chu. Itu ti lou ila naote ho lolhinna hi. Insung khat na na kium tabang ahi jeh hi. Akimuto lou ding nom thei lou hin kahung jou lou man ahi kha e. Chong chu kala kahung chun mi khat in jon kamin. Nahung vah e tin ka ja cha thim ka le ti taro ka tin na ka lung chang. Kei le, amo u chala neo pen, ahoi pen ahi kei jinu hi. Ama ji pa tu kahi. Ko ta kila bu le. Chang khat chang ni sei jap ta ding e o. Ajaven Pu Chongthang houlimna chu ka ngai le, ka lungngai le. Kei jong chu insunga hi, insung khat na kana um u ahi. Kum ijat mat sung. Ama sei ban chu sei kati. Leiset chunga ka sumil thei lou khat chu Upa Holthang thusei a kona kan seidoh nom e. Ama chun agenthei nom asei in asei lou khat amin. Keiho ka ga um u chun school jong chu bi in ana lai in jan khat hung kihal in. Ahung kihal phat chun ka lunghang behseh in ka imu thei tapon kei chun. Jingkah jong National Highway a ka kitom ahin. Tak chapa ka hem ta. Hibang se ka so lai chun, Upa Pu hin eikou khom uvin, insung mite chu. Taona iman diu ahi, tipi maicham bol bol chu mi kihol hen, kithat hen kiti chu kati le. Maicham an bol a thusei chu ipi ham iti le. School hi nivei kihalna ahitan. Maicham a ithupi diu chu Pathen koma itao diu chu. Maicham, hichu school hal pa, school hal te ihet lou behna diuva. Na, ihetsah louna diuva taona inei diu ahi. Kihen lang le, mi hina jal a chu kivese thei ahi jeh chun. Taona iman diu, taona imanpi uve. Chi jal a ka gel le kei jong ngol dan a ka um doh kit e. Chi chu cha kona hi ka vet na lunggel, lungput ho hi na. Copy chu ki copy nom e, ahinla a ki copy doh lou mong mong pon. Tuna lolhinna kipana hi, abang khat in sei le achate phatcheh ahi tin tin, abang khat in sei le anu le apa phatcheh ahi tin tin, kinel nilum kei jong le phatchom pon, i chan chan vai lungai diu mai inte. Tule Mangboi hi le kana het dan ka um sung u chun. Mangboi hi lekha ana sim pat kum ahin nursery class, B class 1 chan asim lai chun. Anu in nilhah teng le, imu tan ati le nom ji lou, kap kap ji. Ipi ham ti le, alekha ka by heart nai poi ti. Hichan ngai lekha sim lunglut mite ahiuvin na. Thutam seilou, mi lunglut te ahiuvin ti ka seinom in. Ka seinom tam mong le, ka nang ka poi vet dan ka dih thei mong mong tapon. Ka seilou jong chu phat keu sei ti na la uvin lang. Na kisal man tauvo, ka kipah e, Pathen loupina chang tan. Kipah e. Aban hin, Nu Ngailam. Ama hung kichai le, Pram, thilpha bolna langa i lut diu ahi. Kipa ni nikho hi, kipa thu sei ding jong kot ding kho kicha mama jeng. Keiho insung mite jong, insung mite hichan chan lolhinna nei, kipana nei u hi, kang kipapi uvin ahi ti chu avetsahna in, abulpi pen teni hi, pon khat in silpi ting, naote chu phat kit dang dang le, kisilpi tante ti chu kang kikal ha ana hi. Upanu, Hoinu, phat nei peu te. Kigol vo, kigol vo, nunga chun kigol ve lang. Jo abang chun lim ala nom de he. Ale. Koi tabang, ka kou khel ama le, kiphalam lou ben khon dam vo. Am talou le kipa min. Tua Upanu Hoinu nan chai teng le. Inneinu Upanu Veikholam in phat an la ding kan ti min. Tua keima kin kichai ta tia apotna chi ho chu. Akholan na thilpha bol chu kahung nungle mai thei he. Oh. Koima chi lou de kati he. Thilpeh na peh vang a, na kiche mang heu diu le vang chu kahung nungle mai thei he ti. I toulum so kai diuva kan tin ne ve. Kipa min, tua in Upanu phat nei pe taute. Kino ve se ven. Pathen in eilungset nau, alen in na, tuni chan geiya eipuina ho jal in, Pa Pathen in thangvah uvin. Hiche ho jouse tuni chan a eipui uva, ilolhinna ho jal a hi, keihon jong insung mi a kona hi kipa thilpeh neocha cha kan bol go uvin ajeh chu, hin joh in insung kipat dan thu ho isei tauvin, insung hi aumsa kipan ahipoi, aumlou umsah thei Pathen a kona ana kipan ahina toh kilhon in, Pathen in eiphungvuhna chungchon uva insung kipat tila, ichan ham chan geiya, meisa tuisa lah a, eina ginpi ho le, eina kithopi ho, sikul bol chungchang a jong in joh in, ka upa uvin asei in, koi koi ham in anoroh ti ho bang asei in igel lai le ka pa u gilou tuh mama jeng in. Athusim ho chu kisei le vang chu sao mama ding ahin hijongle, gilou jeh jong ahipon, kihetthem lou jeh a thilsoh ahi ti ho jong chu heu hitin. Hiche chungchon a pan eina lahpeh ho. Hijongle, ama lekha sim laiya, ana kithopi ho, chate lekha sim a kithopi ho. Hiche ho chu aban ban a kan kou jeng ding ahin kino tah in, ahepha sunsun hung uvin lang conduct pan eino toh kilhon in. Touna ho jong a-ong cheh cheh tan ahile, anopmo mama jeng in, ahung jouse hin, enkam khat khat beh ne suh kei leu hen tia bu le me tampi kihon ahin. Ahithei ahile, ta umchan sese beh hi, iche louna diuvin kan tem kit e. Amasapen in, ka inneipun ajih dungjui jui a hi kan simlhah ding ahin. Hiche a hi ka insung uva upa, ka upa pen u, U Jangkhai um mai le, aman hiche thilpeh ho hin pedoh peh u le ti jong ka kou e. Um de ha, U Jangkhai. Hung o, hung o. Ama hi ucha pasal thum lah a, ama hi atahpen ahin. Ipi jongle tunia thilpeh sese hi ama khut a ana kilah soh kei diu ahin. Pute langa, sikul langa pat ana la ho jouse hi hin sim lhang katin. Reverend Houkhothong ahin, tuna Ideal School iti u amin hi aman ana phu ahi. Abana Pu Houkhothang ahin ama um tapon, abana Pu Chongthang in joh a thu hin seipa chu ahin, chule abana Pu Houthong aumin, ahivang ama hung pon, Pu Housei, ama hi ahungin kei noiya hin ama hi kanaopa ahin. Akikou ho jong hi aumlou jeh a hi hungdoh uvin kati lou ahi. Hijeh a chu Housei hungdoh hen lang, ka u Chongthang hungdoh hen lang. Amani hin, khulang thil jouse chu abona poh hon ding. Amin kisun sese hi ana hoppi hon ding ti. Sum le pai, tha le jung, ahilouleh, ipi ipi ham. To thei thei a, ana to uva sikul in jong eina sahpeh uva. Chule mi jouse a hi pan ana lau ahi ti chu isei nom u ahi. Akhatna hi na, Pu Houkhothong, khat. Bona. Pon hung ngan ngan di. Houkhothong a ding khat pe uvin lang, hilang hung ngat sah bona. Hilang hung nga he o. Hilang hung nga o. Reverend Houkhothong ama Guwahati a um ahin, sikul min ana phutdoh pa ahin, Pu Chongthang, tunia thusei pa chu ahin, Pu Houthong ahung pon, ama ding khat pe uvo, khat, ni, thum, li, nga. Ana phu pou pou leu se. Houthong, ahung lou sese ahi. Abana Pu Houchinpao, ama jong hung lou. Hichong chu pe kit uvo. Abana Pu Houjamang, ama jong pe kit uvo khat. Abanin Pu Houkholal, ama jong hi athi ahitan. Ahung pon, ama pe kit uvo. Ijat hitam. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get. Get hitam. Sim uvo. Get sese chu nana kihop diu ahitai. Get te hi. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Get chu pohsah leu chu. Hichang chu ahi. Akhatna, abana, Nu Veijalam, hiche hi ka u nu hi ningkum chan a um tapon, atute achate amoute khat toh ahung a le hung kilah leu chan phante. Ama jong hiche ana dingin kanei lou laitah uva, in eina ot u ahi. Isaac, hung kinoi jep leu phante, koi koi hijongle, aum um. Abanin Nu Tinlam, ama hi hin jo in ka u hin, Guwahati a um e tin, Delhi a um jo ahin. Ama hung thei pon, chapang ho jouse lekha simna a, class 10 chan keini khotna pass. Adang se hi ama khotna na pass ahi. Lim kap go. Abana hi aniteu kan kou kit e ti. Aniteu jong hi, mi jouse a pan ana lau hin tu chan a eipanpi nalai u ahi ti chu ihet u ahi. Nu Nemkhuchin hi ama um tapon. Atute, amoute, umai le hung le phante. Nu Nemkhuchin, Lunkholal te, na um uvam? Nu Nemkhuchin. En hon langa boina. Akhuti ahile, nangho chanute lah khat pinpin jana puna nang lah kit diu ta. Nu Lheikhuchin, aum in na. Nahung lah thei ding ham? Nu Lheikhuchin, Nu Nemhat in hung le tua banin. Nu Nemkhoning hung a. Ama beh chu hung le phante le. Nu Nemning. Nemhat. Nemkhuchin a khat na. Lheikhonem a ni. Ni chu choisah ta. Abana, Nu Nemning. Nemhat, mi niam ama pe to ma chu. Nite lah hin Lheikhonem khat aum in, in jo in akisei tan. Aji jong ama jong athi tan, cha jong anei hon pon, pi ding jong aum tapon. Ama jong hi eipanpi u ahi ti chu isei nom u ahi. Nemhat khat nang de. Hung a aman atha lah ta chu, mi chung chung a lah ta chu. Abana Pu Songkhot te, Pu Seisat, ama vang hung lou mai thei in, achate, atute, amoute khat toh hung le. Ka inneipu penna te hi insung kot te khat bin bin in hung lau le phan tin. Abana Pu Nguljathang ama jong hi inja a Kou Chongthang thusei tabang chu aman jong insung thusim tampi hi anei ahi. Pu Seisat. Pu Seisat na la thei khat hung la bo. Pu Ngulthang. Pu Ngulthang jong hi, aumna ha hol a ka hol u jan lha chu ka mu doh u ahi. Alim jong ka hei ai ta e. Ama hi ka nu la mu jong ahin, ka pu jong ahin, Palin a ka um lai uva chu ka pa in, apu gil tah a ana nei ahi ama hi. Nang, na pu hi. Tua umna hi Sajal ahi. Abana, Pu Hokholet, Hokholet hi kei upa ahin, achanu Thinnem aum le hung lah peh le phan te. Ipi jeh a ama hi ka peh u ham tile, sikul Pathen jal in ahung lolhing in gam ka nei tapouvin, aphai le hi namthoh namsin a ka lah peh uva olo la men ka peh u ahi. Abanin, moute hoi tah tah eipeu, nu le pate ho kan geldoh uvin tuni a i lolhin nau jouse hi ka moute uva kon ahi jeh in, Nu Moineng ahin, a inneipu Doctor L Tongkhokai ahin, ama hi aum tapon. Hijongle Nu Moineng, hung hen la. Akoi penpen hijongle na, insung mi khat in. Hiti chu hitapoi. Ni pi khom ni te hin khat anu uva ding, khat apa uva ding, hisap a hung kibol ahi. Abanin Pu Seikho-on le inneipi akiti kit in. Ni pi khom ding te. Abanin Pu Jangkholun le Pi Neikim. Kipana jal a hi ibol u ahin, nangho toh doh. Jat jat pi ding kiti le kipe jou mama lou ding ahi. Ahi ti chun pe kum. Phat a um he na. Hilang a vo. Hilang khung a vo, lim kila vo le. Are, are. Abanin, abana hi. Tuibong a um u Thanglin, ama vang athi tan, ajinu jong gamla tah a um in, achate atute khat um le, Thangchungnung um am. Chule Neka Gangte, ama jong kan geldoh kit uvin, ajeh chu Naga gal a genthei tah a ka hung uva hi amaho hin nasatah a eiboipi u ahi, hiche Neka te, Neka te hung am boi. Oh, Neka te. Ahung penpen khat hoi vo. Neka te kan geldoh kit uve. Ni gimpi na ho. Umlou ha. Neka Gangte. Akhuti ahile. Tuhin, U Jangkhai ana kichol in lang. Abanin, ka upa u Sonthang kati le la aumpon, ka pa uvin abana sese in hom pei in tin, meithai te ho na. Kum seh le meithai ho hi, Christmas gift ana kipe in. Tukum a chu Christmas gift pe ding katiu le, hiche program um ding jeh ahi. Christmas ana kikhoh kalai tan. Veng sunga, ti mai le hen houbung sunga hin meithai tampi akinei in, akhoh mama jeng in. Nabonchauvin hung uvo, khatvei pet nakipeu hen. Nu Hatling, Nu Kholneikim, Nu Tinglam, Nu Nenei, hotel nu hi, Nu Hoining, Nu Ning Nempha, Nu Lheiling, Nu Neikhochong, Nu Thennei, Nu Tinlhing, Nu Lhingneo, Nu Manglhing. Nabonchan hung ding uvin lang, vei khat pet nakipeu le navah jon te chang chang in hung leu hen. Phat isuhmang diu ahin. Nu Hatling, Nu Kholneikim, Nu Tinglam, Nu Nenei, Nu Hoineng, Nu Nempha, Nu Lheiling, Nu Neikhochong, Nu Tinnei, Nu Tinlhing, Nu Lhingneo, Nu Manglhing. Hung vo, hung vo, hung vo, nabon uvin. Malanga chun ding soh kei uvin lang, ding kilau te. Alam asa sa chu kichai ve lang lang nga ve lang phaten tan kigol pi tau. Mi 12 ahiuve. Abana hile, insung chanute deichom in mi li kan koudoh kit nom in, Nu Hleijaning, Nu Letkhoning, Nu Khaining, Nu Vahkhoning. Amaho jong chu abon uvin khatvei hung in hung u le phante. Nu Hleijaning, Nu Letkhoning, Nu Khaining, Nu Vahkhoning. Insung chanute. Hung vo. Hung kikinsah jep leu chun hung phante, hin la ngah lel ve. Hung kikinsah jep vo. Lang ata, lang ata, lim be jong la tang. Lim kila vo le. Pata chu, pata chu. Kondak pa na pata thil hei loi loi u. Abanin Chongpi tehpu ahin, Chachan tehpi ahin, Chongpi hin atehpu, atehpi ani na dam nalai jin, amani jong pon khat khat hung kilah le phante, chukit le, injo a. Abanin Chachan hi atehpu um talou jin, atehpi adam in hijongle, ama hi adam mo in, atehpi khel in aman khat hung lahpeh le phante. Lang atau, lang atau. Abana Chachan. Kei tang kile tang na pa tu lim kila ta. Pata chu. Ja ko ta. Din sot lou di. Abana tunia genthei geiya phat ihoptohpeh pau. Pa Paokhothang. Hung kilah le phante. Abana kipatna taona imanpeh u church pastor pa jong igeldoh kit uve. Kei bang kang ta. Abana kichaina taona imanpeh diu Pa Onthong ahi nama. Ong lo le church pastor Thangsei. Church pastor lui Pa Thangsei ama na khe di dan ahi ho. Hung dingdoh kipa um e. Kipa um e, Heipu mai toh hichan chu ahin abana. Pata chu. Abana hi hile, Mangboi study bolna ana kithopi ho hi khatcha umpon amin hin sim lhang katin, Hemkholun Moreh, Reverend Jamkhoson Moreh, Jangsei Moreh, Lhunkholet Moreh, amaho hi akithot dei tai. Abana houbung te hi battery houbung a ding ipi ngai am kati le battery atiuvin, battery khat jan hi chun ana kichohpeh tan. Na, ana kichohpeh tah jeh chun amaho hi akichai tai ti taute. Battery o. Tuna pe teitei na tiu ha. Ahile, kon nong la di. Houbung secretary pa, dong jou pouvin atin chibai kibol leu chin hita lou de ha le. Battery toh inverter ahi ati ve. Yo, ahi phat chang phat lup le to. Ahile, houbung secretary pa toh chibai kibol ve lang. Abanin, khotola, tuni chan geiya ihin pui jing u, khotol haosapu Pu Letjang, ama jong chu pon khat insung miten kasilpeh nom uvin, Pu Letjang. Kipa um e, insung mite Pathen phattheina boh hen. Pu Letjang, ama hi jong thu asei jou jou a che hitam. A insung mi ala thei khat um le hung le jeng le khonunga pehsa. Kipa um vale. Ana um um vang, ana um um nalai in. lunglhai a um mama jengin, ama jeh a hi khosung vengsung, sikul lolhing tah a, tuni chan a kiche jing ahin, hospital ahin, ijakai jouse hi, ama vetsuina noiya, kidamdam ahi ti hi seinom u ahi. Abana hile, ale, kipa ume. Pu Hemkholun, ama hi, Pu Hemkholun le Pu Haoneh Mate. Kana hei pang uvin tu jingkah a chu lungkin chala kaga kousah u le hung hei hung lou ham kahe hi. Moreh a che e. Moreh a che e. Hijongle koi ham ala thei ding a insung mi khat um de o. Ahile Haoneh chun abon in hung la tha tu. Amani hi Naga gal laiya, asun asun, ajan ajan a, thing kahet u, sikul kapheh u, kapau la, mi la kilhahsah nom talou. Ahi cha hi genthei hesoh kana thoh khompi ho ahi. Lim kilan o, lim kilan o. Abana, Nu Nemboi, ama hi insung chanu a jong kinei. Chujongle ima jouse a pang ahi toh kilhonin, a inneipu jong hi tunin kan geldoh uvin, ama artist atiuvin, artist ahina jeh in envelope khat kipe hen lang. Insung chanu ahina hin a inneipu hi pon khat kisilpeh le katiu hi, chi ta. O, ahile, ama na napeh peh le phante. Kipa. Lim kilan o. Aphatei. Sot thei lou di dan ahi. Abanin achaina penpen hi ta ding katahsan in, kin thempu. Kin thempu Reverend Pu Songate. Ama hi ponsil toh hin tin, injo maicham toh, hiche envelope hi toh. Adang akihol lou, akipe khel um nalai ding ham, ol in, sulanga pe thei thei na kipe tan tin. Akihe chen chen a kiboipi chu, hichan chu ahitan. Bolkhel tampi jong um mai thei ahi jeh chu, eiboipi u mi atam in hijongle koi jouse kiminphah jou tapon, akibolkhel um jongle Pathen min in ngaidam kan thum uve. Inneiten phat chomcha in lahpi jeh in amaho chunga kipa thu isei uve. Abana hi kipa thu seina hi Reverend Janglhun Bepa hin, aman kipa thu asei jou teng le Pastor Khaihou in itoi diu dan, innei diu dan, phat chomcha briefing hin bol intin, che kisei teng le phat chaina le ung taona chu Pastor Thangsen lah ding hin tun Reverend Pu Janglhun kou te. Phat pha ipeh uva, apan apat achai geiya, damsel le lolhinga chelhahpi thei diuvin, eisempau Pathen ithangvah uvin, tuna panmun dinmun nei ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Insung bepa na tol honin, neh le chah ho jong pang chet te ding le, kong so hop te dingin, inneiten kahin tem uvin, chule hichea hi ajou phat le neh ding dan chu sei ding khat tu chun inneinun ahin phongdoh tan, hiche chu ahi. Chule, hiche masang chun kei le ka inneipi jong phat chu kadinna ding jeh chun thum louva kahin gon u ahi. Hiche bana chun ken jong, ajou phat a vote of thanks pa chu achaina kanei ding jeh in, tun chate ho thum chu toh anu le apa ho hi, chate ho thum ka jil khai ama, Limlen Lal, Khaiminlen, amaho thum chu hung dingdoh hen lang, pao ve khat chet alolhing ho chunga kipa thu, kipa vetsahna in, chule anu le apa jong alolhinna kha le anu le apa Pathen in amanchah hitobang chanu chapa semdoh themna chunga hin loupina kapeuvin. Amani toh gaiya chate a hung pahdoh ahi jeh in achate ho pahcha kahin hou kit diu ahi. Hilanga hung tang vo. Lim chu kilat leu chun pha chu da. Kikhin to uvin lang. Hung ma hung vo, lim chu kila uvin lang hi uvin. Ei ha. Aphatai, phatai. Doctor nu, Sheila, ta man, doctor nu. Kan Sheila, pa kan ko, Sheila, pa u ni la ma u ni ngai ya. Ang i dan ta te, kan sei ta te. Te tu hin den, subana, en ne jing dan sei tauvin, cha bongsa le vohsa, kele nga um ding ahin, bong le vohsa hing na thei lou, o a ding a nga um ahi, ti het kum uvin, loupina, Pathen ipiu toh kilhon in, en ne a jong kipa vetsahna khat, sokhom a, ne khom thei dingin, avelin, ajiva, an sei ding pa cha ne ding dan ahin ken, insung bepa hin a kipa thu le, ngaikhohna, ne a kan ti ma hin. Chule, kipa thu sei ding a chun, be kiti, ahilou tubul kiti ho hi, neilou mala sanga a kop kop a, anei ahin, in nei, tuna kin nei te hin. Hijongle, hiche ho jouse hi, anei te sanga, um thei tu dan a hi, pang na, ta chu, a ol le, kamtuh le, neh langa kamtuh ding, chule sei langa kamtuh ding dan in kamdoh uvin, ka kipanau le lolhinna khat ahi, hijeh chun Pathen in amaho, inchen khosa pilhing le lolhing a ne, phat pha peuva, nei le nga, Pathen apiu toh kilhon in, hiche chu Pathen vangbohna ahin, ka be teni, Upa Holthang le Neipi Veikolam chunga hin, keiho kana kibe nau pa hi, ani ka kisei ta hijongle, amani jong hi, kholanga kona hung toh kilhon in, amun hin nusia hen lang, gal le tol le thunoh bou tam jeh a nusia hita hen lang hijongle, hilanga hin, Sama, Leng David in ana seina chun, keiman mihem gamsunga Pakai loupina kaphondoh ding ahi, ti pa chu, hiche mun le mol te ho hi, thunei vaipo ham haosa vaipo tu khat um jongle, mun le mol, school phuna kham ding, ahilou le, khochen, inchenna kham, semna kham ding, hi Pa Soikholal in, amun mol te ho napehna toh kilhon a hiche a amun hi Soikholal Ideal School, Soikholal Clinic ti ho ta hung kihong kit ding ahi nalai in. Hiti ho jouse hi Pathen in amun le phatcha, ama pansahna thei ding le mun le mol, avaigei pen khonung nga hung kipan hijongle, mun le mol te ho ana peh thei a, ana phal thei a, chule hichea kabe te jong pansa thei a hung um uva. School, high school ahin phudoh uva. Chulou tengle cha le nao te ho, lungleng uva le lhamong ma umlouva, mun det tah, kitup tah, lekha sim thei le, banjop thei le, tohna thamna hung um thei a. Hichea jong ECI houbung hung kipan doh a. Hichea chu, amani nupa jong upa nu le upa hung, upa pa hung kaidoh theina hi pa hi, ima jouse chulai mun hung um theina pa hi, Pa Soikholal Gangte ama jeh a jong hitobang mun le mol te ho hi neocha cha tamtah chom chom a mi henlang le hitobang vondoh hahsa ding ahin, lunglen tah le tohgon, tohgon lentah neina puma hiche mun le mol hin pedoh pa jeh ahin, hichun Leng David in asei ma banga ama jong, beten jong, mihem Pathen phattheiboh Pa Soikholal gamsunga mun le mol phailei lai ana hi, amaho hung chun chun, ko le veng kitup tah jong anam naipon ti amani hung phai ti hin. Hijongle, hiche mun chu ahin toupha uva, thilha bai houbung kiti le, ahilou school kiti hung um a, jou tengle khopi lhing le, chendan geidan kivaipohna tup tah um ahi jeh in, ama, Pu le Pu, Pu Soikholal te um te hi jong le, chu insung thakhel a kipa thu kan phun na khat ahi in, hijeh chun belbul khamset, kititna khamset, ise khompi jong, Tuibong a pansa nalai ho in tin, chulai mun a ise khompi jong ana hol ana kisa a, thusei la sa va chaina ana kimang masa a, hichea kona chu amahon jong mun le mol an, mun chom a thil keu jel le ve a han bokhom va hitabang dinmun hi hung pilhing ahi, tun jong houbung lhingset ahi tauvin, school jong high school lhingset ahi in, kipana lhingset jong cha le mo te ho, tu le mo te ho chunga Pathen thangvahna toh kilhon in, keima mimal hina toh kanu toh pan kan la khom, kan bol kham kham ho hi, Pathen ka thangvah nau ama jeh ahi ti hi. Chule, hitabang nikho pha phat pha mang khom a, nikhom don khom thei amaho jouse kam heilou a pot louhel dingin Pathen min in le in neite thakhel in kan tem uve. Kipa umin, tuhin Pastor Kaihao, an neh ding dan chu briefing an bol e. Abete ho, kingansena le buin te ta kei kahung dingdoh ahi. Kei kahung dingdoh toh kilhon in, naute ho se jong hi lolhinna jat chom chom anei jiuvin hijongle, imacha jong akipe kha hih in tu sung hi, tu khel a jong abol kit ta diu jong katahsan lou jeh in kaloinu hung hen lang, pon secha jongle hung batpeh intin. An neh hi hung kigol vo no, gol vo, hung kigol vo. Phat akino tan. An neh ding dan hi mipi hon athilpeh jong ivet nom behseh dih lou ding jeh uvin hoitah in na ngai uvin lang. Nga hi achungnung pen langa khun akibol in, nga ne ding hon. Abana bel alailha a khun ni a khun bongsa akihom in. Chule anoinung pen a hi vohsa ahi. Hiche chu ideina line pa chu hi intin. Chule metam ahin, chule salad ahin, char ho hi, mun jouse a ho hi, mi jong akilhin lou jeh in, koi tabang metam dei, ahiloule salad dei, ahiloule char dei hon, cha kihopna mun a khu iga kilah thei u ahi, mun khat bou a kihop ahitai, ti chu hi intin. Chule iche lang ule hin khotcham ding hi amun amun a baltin a tui akikoi in. Hijongle sa ne ding ihi uvin, akichai phat le hin ikhot u hi asop hah ding jeh in, hilanga khun, hilanga kona la khun, khot sopna ding tui, tap tui aumin. Hiche a khun savon jong akikoi in, chule towel ho jong akikoi in. Bu ineh jou phat ule kong koi u tiuvin, hilanga khu khot thengsel a iga kisop thei u hintin. Tui don ding vang chu ahile, nadei uva ahile, bottle a nakilah diu ahi. Hiche chu nohphah lou hela bu ineh ding u, ikimanchah ding dan u, achom lama kan sei kan hi, sa hinte kakipah e. Tuni hi conduct kilahna hi, suhmo bolkhel tamtah um ding ahin, Pakai mina nangaidam nau kan thum in ahi. Chule, phatchai taona hi, Houbung chairman pa Upa Onthong ahin. Ajou chun in neiten thilpha bolna taona mang ding chu atiu le, mel kan mu lou jeh chun, Pastor Thangsei chun la tahan kan ti ahi. Ahijongle, Upa Pu Choi le mi a houbung ahin na. Phat khat ni dang dang jongle ama ahi jing in na. Pastor Thangsei chu kan pe vang la phat nin, ama chun ei lahpeh uvin tin, houbung chairman pa chu tuni emergency kin khat um jeh a chu, avoid bol thei lou khat um jeh a chu ana potdoh jep ahi in. Hijongle khohsahna jal a, tua chu hung lhun jin jong ama chunga kipa thu sei uvin, phatchaina le ankong taona hi church pastor lui pa, Pastor Thangsei, aman in lahpeh u hen lang chu chu phatchaina u dei tai. Pakai henga kun ching i tiuvin taona nung te. Hitabang na mite hin nangin phattheina naboh jinga tunia jong Pakai, chulaiya nasoh teni, nalhacha teni, Pakai, gui le bah nangin phatah tah le lolhinna, kipana maicham chan sem nikho gona nom chu tua hi chai thei ding le nomtah a kimangcha jouva Pakai, navangbohna mihem a dinga nangin nahin semtha, tunia kipana maicham ankong chan um thei dinga hichan eipui lhung u Hingjing ka Pau theng, Hallelujah tin namin thangvah in kahin pe uvin ahi. Lungset them Pakai nangin, tuni kipana maicham ankong hung kiluidoh ahin, ane ding se hi na Lhagao Theng umpi nei chan uva ahile, tah ankong pumna hung pang dingin, Pu Hingpu, ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. A min sun lang a ban chan sim in, Pakai jing na, ol beh cheng se chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san na te. Min sum nei sil nei gam nei na vet kom le, Christa na tepsa ho sei thei lou ngai to. A ho choh jou lou phattheina chu sim in, toh phat manna san ding vana atam e. Na phattheina a ban chan sim in, a min sun lang a ban chan sim in, Pakai jing na, ol beh cheng se chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san na te. Hijeh chun gim genthei iti hah jongle, lunglha hih in Pathen a chungnung pen e. Phattheina sim in vantil in na ngah na, na lam lhung keiya na lhonpi diu ahi. Na phattheina a ban chan sim in, a min sun lang a ban chan sim in, Pakai jing na, ol beh cheng se chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san na te. Pakai jing na, ol beh cheng se chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san